Sigui nos contenido riba social media pa dosis di inspiracion, informacion y entretenimento. Un felis mainta moro moro na kada un di bosonan. Awe den Nos Mainta nos ta kla pa habri un otro siman kompletamente nobo. Awe 20 di òktober nos yama un felis mainta moro moro den nòmber di Smith and Dorlas, ku nos a kabi saboreá kòfi sabrosísimo den diferente sabor i presentashon i decaf tambe. Abo tambe por hasi esaki. Naturalmente Nos Mainta ta kompañá bo ku e dushi kòfi akinan. Awe nos ta manda palabra di pabia na tur esnan 20 di òktober ku ta kumpliendo aña. Hopi bendishon, un etapa nobo, un siklo nobo di bo bida ku awe bo haya e tur e bendishon ku Papa Dios ta duna bo. Balanta mainta tempran kaba no, esei ya ta un bendishon. Pa bisa Papa Dios danki ainda no, awel rèk un dal un herèk, bon herèk bisa Papa Dios danki pa un otro dia ku bo ta haya di regalo. Aba lanta awe esei ta pasobra bo tin un propósito pa kumpli kuné. Awe tambe ta un dia hopi importante. Aki rato nos ta bai ta pasando tambe pa tur hende sa pa nos kolega Ivan, pero awe entre otro nos di tres edishon na Skoa awe ku nos ta dediké na nos enseñansa. Skoa ta un di esnan ku a bin ta trese hopi informashon di nan trabou, di nan joint venturenan ku diferente institushonnan, kon anan ta traha, kiko tur nan a bin ta hasi entre otro ku Erasmus Plus ku nos a konta di e programa Increibel aki nan cu nos a sinti nos mes den ultimo edicion asina proud cu un isla asina chikito, un punta riba e mapa di mundo por logra conan grandi den enseñansa. Katholiek Onderwijs nos mester ta orguyoso di nos scoa cu nos tin y otro aña nan ta drenta un otro celebracion tambe importante cu nos lo sa di compaña bo durante di e celebracion. Awe manera semper nos ta bai ta duna bo tambe indikashon di tur lokual ku tini, entre otro un wikènt, wikènt ku ta bai bini, nos a sali fe di un pero si drenta siman, pero ya nos a prepará bo pa e wikènt ku ta bai bini, e wikènt di 24, 25, 26, nos ta bai splika bo kiko ta bai pasa den e wikènt einan. Pa ora aki nos ta bai wak si nos kolega Ivan ku nos tin un transmishon en konekshon ku tempu. Hopi hende for di ayera kaba a kuminsá ta prepará pa un situashon di tempu ku lo por afektá ABC, islanan ABC. Dor di esei kolega Ivan a prepará tambe pa duna nos informashon valioso di lokual ku ta situashon di tempu live awe ku kolega Edric. Nos ta wak si nan ta kla pa asina aki awe mainta nos por pasa pa nan. Nos ta haya señal ku ya ta kla kaba, mi ta bai pasa pa kolega Ivan. Ivan? Masha danki Xiomara pa e pase na nos kerido televidentenan tambe bon dia di mi parti. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe bibo y directo for di Crisis Management Office, conoci den pueblo como CMO. Hunto cu mi mi tin director señor Rino Hermans kende cu nos ta bay papia un tiki esaki riba e ultimo desaroyonan. E informacion cu mi tin na e momento aki cu e sistema Ke ke to bai ta un depresion tropical, e ta e tin e circulacion no ta mucho fuerte ainda pa e bira un tormenta tropical. Hopi hende ta confundiendo si tin horcan ta biniendo, no, e ta djis un depresion tropical. E fase ta cu e tin cu bira ainda un tormenta tropical pa djespes e bira un depresion tropical. Ora cu bira un depresion tropical, probablemente ya caba lo pasa cabes di Aruba mas o menos den careda di mañan, entre mañan cu diaranson. Na momento aki, ta 524 km leu for di nos isla, pero ta moviendo hopi rapido, cu 32 pa 40 km pa ora, y esaki ta significa cu den curso di awe ya caba den ora mas laat, nos lo cuminsa sinti poco efecto di poco biento y danki Dios, si nos mira mas laat riba e satelite, cu el a desvia caba. Prome tabata bini en linea recto riba nos isla ABC, na momento cu ya caba el a desvia, hala un poco mas pa nort, cu ta na nos ventaha. Señor Rino, hopi hopi danki. Kico ta e situacion na e momento aki di parti di bosnan cu ta en principio controlando tur loke ta e situacion? Bon dia, Ivan. Bon siman pa e televidente tambe. Corecto. Nos tin dos sistema cu nos ta monitor, e prome a drenta Caribe y ta aspecto e ta bay pasa Aruba entre awe merdia y mañan mainta, sin tin mucho efecto directo pa Aruba, considerando cu el a hala bay nort, manera cu a predicta cu e bay cu un curve bay direccion di Puerto Rico, e un tropical wave ainda birando un tropical depression. No e parti zwak di dje ta bay afecta Aruba, cu ta menos awa cu e parti noordwest di dje, kiermen cierto momento diabierna nos a sali informa conforme plan 120 ora prome cu un sistema tropical pasa cerca di Aruba, nos tin cu informa pueblo. Esey nos a haci diabierna y awe nos ta update cu e loke cu a wak diabierna awe ta hopi mas menos, kiermen no mester tin panico, pero nos tin otro sistema cu lo pasa cerca di nos atrobe entre diaranson y diasabra mainta. Corecto. Esaki ta hopi bon pa pone cla. Hopi hende ta wak e mapa nan bo mesa online awe bo ta tur informacion. Tene cuenta cu manera cu nos anuncia caba for di diabierna, tin dos tropical wave un dilanti otro. Loke ta pasando na e momento aki ta e tropical wave. Loke el a pasa caba, pero loke ta bin atras ta loke ta pasando na e momento aki. Corecto. Esey hende nan ta ariba digital, tin asina hopi informacion, pero bo tin cu interpreta no solamente satellite image, pero bo wak e condicion di temperatura di lama, si tin wind shear of no tin wind shear, si tin Sahara dust, no tin Sahara dust, cuanto e verdamping ta tumando luga, kiermen no tin necesidad pa bay den panico. Y vamos, y cu nos ta update ariba e Facebook di CMO, asina cu tin un cambio notable, nos ta puro update e comunidad y propaganda di boca pa boca pa informa full e comunidad. Y si nos considera cu nos mester tuma un accion na nivel nacional, nos ta informa minister presidente pa nos bay un rueda di prensa extraordinario pa bisa kico e situacion y kico nos ta expect e comunidad haci. Hopi te comentario nan riba nos red social tocante nos scol, hopi biaha mayor anda coi panico, bisa no, nos no ta manda nos yiu scol, pero tur cos tin momento cu ta draai normal. Corecto, no, no tin ningun cambio, solamente nos tin e periodo di awacero na Aruba te januari, esey ta conoci, esey ta historia. E ceramento di scol, cu habrimento di scol, un discusion di tur aña. Loke cu tin maneho di CMO ta cu na momento cu bo ta den cas entre 4 cu 8 or y mainta cu tin un tempestad cu por hinca bida di hende den peliger, nos ta bisa keda bo cas y despues di esey gobierno tuma un decision, pero pa no saca hende cu ta den un cas sigur y bay scol cu e ora bo ta pasa ariba e den trafico cu tur e consecuencia nan cu por ta lamentabel. Kiermen esun di habri scol, cera scol ta un decision hopi dificil. Si nos tuma nota, Gesonor, e ultimo update, cu lo por tin impacto entre 4 cu 8 or y mainta, probablemente nos ta pidi, nos ta pone den cos cu scol ta keda cera te cu cos. Pasobra, despues cu pasada bay, solo ta bay kima. Anto, awor aki ta pasa desde 8 or y mainta, bo bay back na normal. Kiermen e decision ta un decision, tur aña bay bira un debate, un discusion, pero ta keda na cada ken cu nan ta considera responsabel pa nan mes. Y despues bo ta raporta na scol y director cu, osea, ami a tuma decision pa no sali for di mi cas cu mi yiu, bay na scol. Pero, ceramento di scol ta bira. Un debate di desishon di e minüt einan. E úniko tip, si bo konsiderá ku e situashon ta hopi peligroso pa bo, bo no por manehá, keda kas ya ku bo ta safe kaba. Eksaktamente. Un otro diskushon ku hopi tin, ku hopi di nos hende ta sigui, mi ke touch esaki tambe toch, ku nos isla ruman, servisio di meteo na Kòrsou a pone kódigo geel pa hermana isla Kòrsou òf pa nos área. E kódigo geel aki ta konta pa nos isla tambe? No, Aruba no ta traha ku kódigo geel. E plan operashonal si aprobá den minister di 2018 si. E parti operashonal ta traha den koló, pero nos no ta saka koló pa komunidat. Paso ora bo ta traha ku koló pa komunidat, bo tin ku eduká e komunidat kiko e tin ku hasi den e kódigo. Ken si nos pone ku ta Aruba riba kódigo geel awor ku e pasada di tropical wave aki, no ta tur kas tambe stabil, no ta tur organisashon tambe prepará. Ke men kódigo geel ta momento òf un kódigo den koló ta bisa presis ku tur hende tin ku hasi e mesun akshon. E ta keda un debate di ken ta konsiderá ku mi ta fuerte i resultá ku ta bira víktima i esun ku ta swak por ta keda fuerte. Pero e parti operashonal si, full struktura di crisis team nashonal ta traha den kódigo. Awor ku nos ta den bèrdè, dor ku nos ta monitor dos sistema ku por afektá e tempu na Aruba i e tráfiko di mobilisashon. Obviamente, lo awor ku tráfiko wòrdu stagna, ekonomia tambe ta un golpe, ke tin hopi faktor ku bo tin ku tene kuenta. Kódigo di koló pa e pais nos no apliká na Aruba. Biniendo bèk riba e parti, sin embargo, ku ta dunando hopi informashon ku nos por pasa òf no pasa serka, nos lo spera hopi bientu i nos lo spera yobida. Kon CMO a prepará huntu ku meteo riba e informashon aki pa nos komunidat? Korekto. Nos ta den temporada di orkan, un sistema ku, òf un programa ku tur aña ta apliká. Nos ta kuminsá pa 5 di mei. DW ku ta openbare werken ku tin tur e rooi, tur e roosternan, tur e rioolnan mester wòrdu hasi limpi i nos ta keda monitor i den un siman, ongeveer 5 dia promé ku un sistema por afektá, e scoutnan ta bolbe pasa wak si tur kos a keda ku nos por deal ku e situashon. Na momento ku nos ta den kódigo bèrdè, manera ku nos ta awor aki entre meteo ku CMO, nos ta ongeveer interkambiá kada 2 pa 4 ora, nos ta kambia, interkambiá informashon. Pa motibu ku djenan na CMO ta sali bai bèk pa minister presidente bis'é esaki ta e situashon i nos ta rekomendá pa ban un rueda di prensa. Ke men, e ta un plan ku di 2018 nos a pasa den parti di situashon kaba hopi krítiko ku a funshoná. No tabata e nesesidat awor aki pa hasi kambio den e plan operashonal. Loke sí ku e komunidat ta interesá den dje, práktikamente no ta loke ku nan tin ku hasi, loke ku gobièrnu ta bai hasi. Ke men ta vice versa, zelfredzaam. Bo ta informashon i abo tin ku prepará bo hogar i bo famia pa nos pasa dor di e storm. Pa e lugánan ku semper ta haña nan den inundashon, pa añanan kaba gobièrnu ta trahando pa minimalisá esakinan. Kiko ta e kondishon na e momento aki di Aruba si kai yobidanan torensial? No, nos a progresá kompará ku nos meetpunt ku tabata 2004. Awendia nos por ripará ku awa, ora ku awa kai den 4 ora ongeveer tráfiko por mobilisá normal atrobe, awa torensial. Tin sierto barionan ku ni kiko nos hasi, no ta bai pasobra nan ta bou di nivel di laman kaba. Palm Beach ta e último ku a bin daarbij 2016, te na nos no a un awa torensial pa nos ripará e aanpassing ku awor asina e afvoer, si e ta funshoná. Ke men, nos tin e kuater barionan ku nos ta monitor ku frekuensia i gobièrnu a sigui invertí pa mehorá e situashon di fluho di awa bèk pa laman. Kiko ta den e parti final, ok? Kiko ta e mihó rekomendashon pa nos mantené e komunidat ku kalmo, pasobra na momento ku tin no tin nada. Otro ta bisa kisas ya bo ta keda warda te na último ora, pero e plan di boso ta pa mantené kalmo i ora ta nesesario nos ta yama, pero tin kos ku e komunidat por kuminsá prepará kaba? Sí, nos tin un siman partikular, kaminda ku dos tropical wave tin e potensial di desaroyá den un sistema tropikal. Nos tin un climate change ku ta impredisibel, ke men, muy probablemente, si nos ta den aña 80, Nos lo a sigui normal, pero awor ku kambio di klima nos por haya un impakto inesperá. Nos ta tene eksperensia ku un tropical wave a bira un kategoria sinku den diesdos ora. Ke men esei ta nos concern dor di e climate change. Kada ken mester prepará nan kas, si bo kas ta swak, hasi un afsprak ku un famia. Nos ta bolbe ripití, no tin pre-storm shelter na Aruba, nos tin aftermath shelter pa garantisá ku tur hende ku a bira víktima nos por akapará nan komo gobièrnu. Pero for de rest pa awor aki e ta bai ta bira un siman impredisible pa motibu di e ta keda un tropical wave. Si e ta strukturá nos por a bisa mas mihó, pero awor aki e por wobble, e por bin serka nos i awor e den un ora di tempu bo wak ku el a tira un curve bai Puerto Rico. Keme en sierto momento nos ta sistema tropical of nos ta biba den un zona tropical ku pa prediktá presisamente kiko ta bay pasa ta bira hopi difísil. Si no bo tin ku sigui CMO su Facebook. Si tin algo eminente nos ta purba update mas lihe ku ta posibel i si tin un akshon ku komunidat tin ku hasi, komersio tin ku hasi, nos ta bai un red di prensa ku Prome Minister. Pasobra esei ta e úniko ko ku Prome Minister ta e úniko ku por pone Aruba riba alerta i ningun otro hende. Danki Rino. Danki na boso. Ku esaki nos ta sera e segmento aki. No lubida tin dos sistema ku ta moviendo den nos den nos area. Uno ku ta pasando den momento aki ku su efektonan ku por haña yobida entre awe ku djarason. Anto di djarason ku djaweps ta bini esun mes ku ta pensa di bira un depresion tropical ku mayan lo por bira asina ke pasa Aruba of manera ke ta pasa ya kaba el a kambia ke no no lo lo no yega ni aki banda pero asina ke kambia nan e nomber Melissa lo ta bira e siguiente horkan of depresion tropical ku lo forma despues esaki. Ku esaki nos ta pasa bek pa nos koleganan aya na SCOA y aki rato nos tin mucho mas bao. Danki colega Ivan pa asina aki duna un update tambe di e situacion di tempo y locual nos tin cu prepara p'e tambe. Cualkier informacion adicional Telearuba semper lo sa di comunica esaki of den nos boletinnan extraordinario tambe nos lo sa di comunica esaki. Pa awor aki tur hende y e departamentonan concerni ta monitor manera a wordo bisa caba di entrevista pa situacion di tempo pa cu Aruba. Permiti mi un rato asina aki pa recorda boso nan manera mi a bin ta anuncia cu e weekend akinan cu ta bini ta un weekend di hopi pero hopi artistanan hunto di taya lo bay reuni di un tremendo concierto. E concierto akinan lo tuma lugar na Ocean Villas y dirigi pa Chris Cross caminda cu entre otro Ocean Villas ta e unico hotel na Aruba cu e concepto di Overwater Villas. E ta situá na Savaneta 356 A i ta ofresé vários eksperensia úniko tambe pa turista, pasobra hopi hende ta pensa ku no, e no ta pa bishitantenan so, e ta pa lokalshonan. Hopi hende ta pensa, no, turista so ta bai nan. Awor aki e konsepto a kambia i ta p'esei mes nos ta bai laga bo sa ku e konsierto akinan ta pa nos lokalnan pa bin disfrutá di dje. E ta bai ta un konsepto diferente Caminda cu nos ta recomenda bo awor awor aki cu bo ta wak y bo ta bay wak e entrevista aki rato pa bo busca bo ticket directamente. Yama nan of si bo mester mas informacion events at arubaoceanvillas dot com y nan tambe bo por haya hopi informacion. E evento aki nan ta un. Concert dedica na artistanan internacional, local, pasobra e ta bay ta hitsnan, pero converti den jazz. Anto locual cu nos por a wak ora nos te nan, cu tin full un pool a wordo crea cu un stage den dje. Asina mes e concierto ey lo tuma lugar na Ocean Villas, caminda entre otro Chris Cross cu ta dirigi e concierto aki, hunto tambe cu e event tambe planner y manager Joanne lo conta un poco mas den entrevista. Lokual ku ta great pa mi menshoná, abo ku kumpra bo ticket awe, bo tin chèns pa partisipá, shona skucha bon, pa bo keda den e penthouse na Ocean Villas ora ku bo bai e konsierto e wikènt akinan. Ban wak e entrevista. Dia 25 di october nos ta bay tin Whispers of the Ocean na Aruba Ocean Villas. E ta bay ta un evento di jazz hopi unico. Nos ta bay tin seis musico cu ta bay perform, cu ta musiconan tremendo. Tambe nos ta bay tin Elevated Tapas y e motibo dicon mi ta bisa Elevated Tapas ta pasobra nos ta bay tin dos experiencia cu nos ta bay show off. Nos tin Olmos cu ta un chef's table cu ta bay habri na november, dus nos ta bay haya un par Elevated Tapas di e concepto ey. Y tambe nos tin Whispers and Wines. Cu ta nos wine pairing event cu nos tin tur djaberna kinan pa nos in-house guest. Dus di esey tambe tur hende lo por saborea un tiki di e concepto ey. Apart di esey nos ta bay tin e unique settings manera bo sa caba di Aruba Ocean Villas. E ta bay tin un pool memey di full e setting. Ariba e pool memey nos ta bay tin tur e musiconan cu lo perform, dus e ta bay ta algo completamente diferente. Pa e kashi di entrada boso por manda un email na events at arubaoceanvillas dot com anto asina ey nos por yuda boso cu e ticket. Tambe nos tin un prijs special pa local cu nos no ta bay divulga pero asina cu boso contact nos nos por yuda boso cu esey. Nos ta sumamente contento pakico paso Cross Hart e banda di nos cu ta consisti di ami Chris Cross hunto cu Siegfried Hart nos ta bay colabora cu Dos artista sumamente grandi. Nos tin Stanley Clementine, e ta un bajista ku ta biba na Hulanda, el a kaba konservatorium. E ta musical director di un artista grandi na Hulanda ku yama Jay, Jay Johnson. Pero nos tin tambe e Edison Award winner Randal Corsen, ku a gana multiple awards tambe na Europa, ta biniendo toka ku nos pa promé biaha. Dus nos ta sumamente kontento pa nos por share e eksperensia aki kinan na Aruba Ocean Villas. Anto promé biaha ku nos ta eigenlijk toka ku otro na Aruba tambe. So e ta bai ta great. Nos tin Randall Corsen, Stanley Clementina, ami, Siegfried y nos tin Christopher Rudolfo riba percusion tambe pa haci e constelacion completo. Ke men nos style di muziek ta mane un elegant jazz music pero nos ta combine semper cu nos propio musica di Aruba, Bonaire, Corsou, nos muziek crioyo. Ke men bo por expect eigenlijk tambe cu mesun cos cu e elevated tapas cu Joanna menciona, e muziek ta. Komplementá etapas i etapas ta komplementá e muzik. Ke men dor ku nos tin un elevated manera jazz krioyo, nan ta match ku otro tambe. Dus bo por expect un culinary experience tambe ku ta mix huntu ku arte. Dus e ta beta super great i tambe nos tin un guest singer tambe ta baby. Pero nos no por menshoná ainda ken e ta. Mi kier a invitá tur hende pa dia 25 di òktober kinan mes na Aruba Ocean Villas. Boso por expect tambe un welcome drink tambe y tambe na final nos tin un surprise tambe cu despues di e concert. Dus boso tur ta invited pa dia 25 di òktober kinan ocho or di anochi na Aruba Ocean Villas. Apart di ta den e experiencia Úniko aki, naturalmente manera Chris ya a menshoná, nan ta haña un welcome drink, pero tambe nan ta haña un welcome prosecco bottle ku nan por disfrutá durante di anochi. Esaki ta pa un mesa di dos, dus e ora bo bin ku bo pareha, boso por enjoy di e bòter e ora. Pay dot away Pay dot away More than just payments Pay dot away Recharge your phone Pay dot away Hey hey Shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay dot away Pay your bills with Pay dot away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online with Pay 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 dot away Pay dot away Say pay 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 dot away Pay dot away Download Pay dot away to experience it for yourself. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den nomber di Seita y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. E manera nos a indica un rato pasa cu awe nos edicion special ta akinan un bes mas na Scoa. Nos ta hopi contento di por ta kinanan di mustra bosonan kico tur un team chikito pero ta haci cosnan grandi vooral den e Katholiek Onderwijs di Aruba E ultimo cu nos por a scucha, kico tur un programa bunita hinca den otro por haci pa nos muchanan, pa maestronan, y vooral e siman cu a pasa ey tambe cu congreso cu maestronan por, ami ta bisa upgrade semper nan conocemento, pero tambe pamper nan, pasobra con cu bin cu cu baishonan, nos esta agradecido na tur nos maestronan cu ta esunnan cu ta pasa mas tempo cu nos yiunan despues cu nos pasa cu nos yiunan. Ke bueno, awe nos ta combersa un tiki mas con e siman bay e congreso y finalisacion di esaki tambe. Señora Bailey danki pa awe un bes mas nos ta seca bosonan. Despues cu nos a combersa por ehempel e programa di Erasmus Plus cu nos a sinti nos mes super proud di sa cu awor aki tin mucho mas un oportunidad di enseñansa pero di intercambia di informacion na nivel internacional. Feliz mainta! Danki, danki Xiomara, danki televidentenan pa nos ta kinan un biaha mas. Sigur pa nos un siman hopi druk, cuminsando awenochi nos tin nos kick off pa nos Educational Week. Esaki no a bin sin mas, nos tin ya practicamente for di 2018 ta haciendo un onderwijscongres chikito. El a cuminsa cu e directora anterior, señora Daal a cuminsa cu esey hunto cu un un partner di Hulanda, de Rolf Groep, y poco poco nos a bin ta, manera ta bisa, crece birando grandi for di e jacket cu tabata un size chikito, awor ki nan e size ta birando un tiki mas grandi. Manera mi a bisa ocho aña pasá nos a kuminsá ku nos onderwijscongres pa nos maestronan i pa ponele bunita. Tambe pa pamper nos dosentenan den e parti kaminda ku bo ta trese konosimentu nobo pa nan, fresko pa nan, kaminda ku nan ta sali un biaha for di skol, no ta solamente den e kongreso, hopi biaha nan ta hasi den nan team chikito tambe, pero den e kaso ki nan ta full e grupo di SCOA ta bai ta enanan, dus bo ta papiando di praktikamente 650 dosente. Dus e dia otro siman djaluna no tin skol pa niun skolnan di SCOA, so tur nos dosentenan lo ta bezig ku diferente workshopnan riba e dia aki. Dus pa nos algo sumamente bunita i. Di berdad, i esaki ta pa kuantu aña kaba bo sa hasiel, señora Ocho aña. Ocho aña. Esaki ta di ocho aña ku nos ta hasi nos onderwijscongres. Nos ta hasiel huntu manera mi a menshoná ku e partner de Rolf Groep. Otro aña nos ta bai solo, mi ta yama e solo den e sentido nos tin ocho aña ta hañando eksperensianan trahando ku e partner, un solo partner. Nos a traha ku diferente partnernan chikito tambe. Awor akinan nos kier bai hasiel e otro aña ku Dios ke atrobe no so pero ku diferente otro partnersnan. Nos tin bishitantenan ta biniendo awor akinan di otro schoolbestuurnan di Caribe, dus di Boneiru i di Kòrsou lo ta presente durante di nos onderwijscongres tambe pa nan tambe por wak kiko nos ta hasi na Aruba anto pa nan tambe por bai bira entusiasmá pa hasiel tambe bèk riba nan isla. Esei ta un interkambio tambe, no? Sigur. Hopi bes nos no tin no di bai muchu leu, aunke ta. Un experiencia unico, por ehempel, cu bosonan ta otorgando, facilitando muchanan di diferente scolnan cu ta bin cu proyecto, manera nos a menciona, un scol por bay cu su maestronan intercambia, por ehempel, na otro continente, pero den Caribe mes nos por siña di otro. Sigur. Y hopi biaha e kisas e cultura Ta duna tambe pa, por ehempel, meimei di islanan nos siña kon otronan ta apliká sierto materianan òf sierto forma di duna lès den Karibe mes, mirando mi ta papia atrobe di nos kultura ku ta diferente por ta ku otro kontinente. Pero esaki ta yuda tambe den interkambio di informashon, no? Sigur ku si. Nos a djis duna un ehempel, Skowa Kantor a bai ful tambe ku Erasmus Plus siman ka pasa. Djasabra nos a yega bèk for di Toledo. Un siman, sí, un siman hopi intensivo, pero ku hopi, hopi eksperiencianan ku nos a kompartí i lokual ta sali na kla ku aunke ku ta pais asina leu, na España, kasi mesun kos. Anto esei ta hasiele tambe hopi bunita. Manera bo ta bisa, Xiomara, interkambio i den enseñansa. Ami ta wak semper asina ku den enseñansa ta kaminda ku nos mester hasi interkambio kontinuo ku otro. E ta un di e profeshonnan ku konstantemente tin kambio, esei ta uno. Tin ideanan nobo, bo tin ideanan ku ya kaba ta eksistente di dosentenan ku ya tin hopi aña di eksperensia, pero esei no ta kita ku e eksperensianan ku nos a siña den pasado ta bai pèrdí. I esunnan nobonan nos mester djis nos tin ku djis tuma esunnan nobonan so. Ami ta kere den tur dos. Mi ta kere ku ta un pa hasi un meskla di tur dos e eksperensianan nobo i i bieu, kaminda ku bo ta kontinuamente bo ta krea enseñansanan nobo ku ta hasi bunita. Meskos ku bosonan ta duna e parti di kongreso kinanan i despues boso ta hasi boso klausura tambe ku broche di oro. E idea ta pa otro aña tambe paso Skoa ta selebrando otro aña ta un fecha ta algo hopi grandi den enseñansa ounke atrobe nos a bisa enseñansa kuminsá hopi mas promé ke esei pero ora nos papia di skolnan ku ta kai bou di e Katholiek Onderwijs e ta hopi importante pa menshoná ku otro aña tambe boso tin un fecha pa selebrá. I pa pa reflekshoná tambe riba dje pakiko a forma e stichting akinan. Korektamente. Otro aña nos ta selebrá 55 aña komo fundashon. Manera bo meta menshoná, nos tin skolnan ku ta mas bieu ku e fundashon. Ya, nos tin nos skol mas bieu ta Rosa College, e tin 162 aña di eksistensia. Bo tin skolnan Sint Dominicus ku tambe ta un skol ku ta ku tin basa edat 115 e ta bai kumpli otro aña si mi no ta herá. Dus asina ei tin hopi selebrashonnan pa nos por wak bèk i siña i tambe sigui selebrá di e parti di edukashon aki na nan. Manera mi a menshoná nos a bai Toledo siman siman pasá na la Escuela del Infantes. E skol ta eksistí si mas ku 500 aña e tin. Nos tambe a keda hopi sorprendí, pasobra no ta un solamente un skol, el a kuminsá ku un skol banda di un katedral den Toledo. E skol bieu mes ta ainda banda di e katedral, pero nan a brei uit inmensamente grandi, nan tin 12 skol di aproksimadamente 7000 alumno na Toledo so. Dus einan bo ta mira kon e parti di edukashon, vooral edukashon katóliko na modo di bisa. Si. Nos ta papia di tempu vooral di seur ku frère, no? Korekto. E e enseñansa katóliko ku a bini den diferente manera i nos no por kita ni pone ku a esei tabata un enseñansa ku tabata tini i ainda nos ta disfrutando di djele i hopi di nos profeshonalnan Den nos pais mes a bai un skol katóliko i a forma i ta e profeshonal den nos komunidatnan, komunidat awor aki. I awor e interkambio kinan lo kontinuá grasias atrobe na e, mi ta bisa e koperashon ku boso a tene, ku boso a logra tambe pa por haya Erasmus Plus pa hasi esaki. Ke men e siguiente proyektonan ku wòrdu aprobá di skolnan, di klasnan, Tambe lo haya experiencia cu boso nan a mak mee. Sigur cu si. Nos a ta tin e grupo di La Salle College a bay recientemente Gent na Belgica. Nos a tin ma Filomena College lo bay otro aña Roma. Nos tin tambe, nos ta tuma solamente e mavo scholennan awo, ah, pasobra ya nan ta muchanan un tiki mas grandi, lo ta great pa bai ku e muchanan mas chikito, pero esei ta hopi intensivo pa bai ku muchanan ku ta mas yong di edat. Dus e grupo ku nos ta focus awor akinan ta e mavo scholennan ku ta bayendo i sin kita i pone e dosentenan ku tin e oportunidat tambe pa sigui engrandesé nan konosementu no solamente na Aruba so, durante di nos onderwijscongres bijvoorbeeld y durante nos educational week, pero tambe ora cu di haci e intercambio cu scolnan na otro pais cu ta den e Europees Unie. E congres ta netamente, nos a yega splica caba pakico boso ta organisa pa ocho aña largo tambe, e idea tambe di haya informacion manera bo ta bisa fresco, mas recien, updatenan vooral atrobe cu e scolnan mavo ta bayendo. Ku diferente maestronan tambe pa asina aki interkambiá di informashon wak kon edukashonnan ta dun'é, siña di otro, interkambiá. Esaki tambe ta refleho den e kongreso, un tiki tambe lo wòrdu duná den e kongreso e pakiko i dikon i kisas asta usa algun materialnan kaba ku por wòrdu usá. Sigur ku si. E aña kinana nos a focus hopi riba i tin un par di kolegasnan ku lo bai duna mas amplio tambe di nan workshopsnan ku nan ta bai duna. Pero e aña kina nos a focus tambe riba digitalisashon ku ta algu ku semper e ultimo añanan ya kaba manera menshoná SCOA a kuminsá kana e kaminda ocho aña pasá kaba mirando e vishon di ku nos ta bayendo pa digitalisashon i tambe dunando e renforse den nos skolnan pasobra no ta semper ku bo no tin e material ku bo ta yama e infrastruktura dus e C-touch òf e E television digital, esei ta importante logicamente, pero bo mester tambe tin e know-how con pa traha cu nele. Anto bo tin cu duna e hende e espacio pa crece den esei tambe. Biniendo bek pa nos, por ehemplo, un di e conan cu tambe ta duna nos un kick, cu nos archobispo lo ta e persona cu lo habri e congreso djaluna venidero y e tambe lo duna un workshop, pasobra e tambe ta docente, m'a comprende, na Trinidad, prome cu e ta bira archobispo, dus e tambe lo duna un workshop pa nos maestronan otro siman. Bo ta haya di diferente angulo, no solamente parti digital, pero tambe e parti spiritual tambe. Y esey ta e parti bunita di djele, no? Sigur cu si. Nos ta wanta na e parti spiritual ku ta hopi importante den e formashon katóliko di nos skolnan. Korekto. Pero tambe e ta refleho di lokual ku nos pais ta kere den dje. E ta e kreensia, e kultura i e tradishon di un pais tambe. Entonces aki ta hopi bunita ku awendia bo ta wak ku muchanan atrobe ku ta bai ta kai bou di e onderwijs katóliko nan tini, mi ta bisa atrobe ku muchanan no ta lanta bashí. Anto esei hopi bes bo ta wak atrobe, por ehempel den un mental week ku nos a papia ultimo di dje, mental health, ta hopi importante pa un mucha tin e hou vast na na un creencia, na un religion. Den e caso ku nos papia di catolico, pero ku e mucha no ta sinti e bashí. E mundo completo ta bai mas i mas ku muchanan awendia mester tini algo pa kere den djele. Sigur ku si. No ta kita atrobe ta respetá tur hende nan desishon, pero atrobe ta demostrá vooral den atrobe refleho di salud mental. Sigur ku si. Nos ta kere den e parti di formashon di e hende, e ser humano, den su totalidat. No ta solamente nos ta nase i nos ta bisa ok, bo nos ta eksistí anto that's it. Wak, nos ta kere den tur e parti, den e parti di e e medio ambiente, ku tambe ta importante, ku ta parti di nos. Sin nos no tin mata, nos tampoko no por hala rosea na modo di bisa, ya? Pasobra mata ta traha zuurstof. Dus tur kos ta konektá ku otro. I mi ta kere manera bo ta bis'el bunita Xiomara, den e kaso kinan sigur mi ta para pa e parti di katolisismo, pero no ta katolisismo so, ta kualke otro religion kaminda ku ta forma e persona pa ta un mihó hende den un komunidat, kualke komunidat ku ta ku nan ta biba den djele. Esei ta pa nos importante. Por último, mi ta imaginá ku bo lo tin un mensahe bunito pa e maestronan i mas ainda pa esnan ku ta kabi drenta, pero esnan ku kisas ta por ta esaki ta nan último aña eskolar, so nan lo baha pa otro yòngnan tuma over, pero mi ta kere ku tin un mensahe bunito mará su tras sigur pa tur e maestronan. Sigur ku sí. Un maestro ta forma un alumno ku ta drenta òf un ser humano ku ta drenta den su klas i hopi biaha ta bunita ora bo wak bèk atras komo dosente, sea bo ta bayendo ku penshun, sea bo ta dosente, ora ku un alumno aserká bo di unda ku bo ta, anto nan ta bisa bo, Jefrou. Abo a hasi un diferencia den mi bida. Esey ta e miho pago cu cualkier maestro por haya. Di berdad. Y esey tambe ta un impresion cu ba laga bon riba e mucha. Ta un maestro, mi ta bolbe bisa, e ta un vocacion. Bo no ta tumele pa e dianan libre, pa e oranan, pa e vakansinan. E ta un vocacion y bo ta e mayor di e mucha y kisas hasta tin ora e klasnan ta yega casi 30. Tin ora ta pasa nan, pero cada un di nan ta bo yu e momento ey cinco be pa siman. Ke men pa nos, di berdad e ta un responsabilidad hopi grandi ta un maestro. Nos como mayor mester duna danki na maestronan cu ta forma nos muchanan. E formacion, educacion di un pais ta papia hopi di e pais. Ke men awe Mi ta uni mi mes na tur e mayornan i tur siudadano ku ta biba kiriba pa duna danki por ehèmpel nos skoba ku ta forma e tur e skolnan katóliko ku ta kai bo dje ta forma nos muchanan. Danki pa hasi un bunita impreshon, guia nos i forma nos pa awe nos tin e pais ku nos tini. Hopi danki señora Bailey. Aki rato nos tin mas eksperto ku nos den kas pa nos konosé di nan banda i atrobe tur lokual boso ta hasiendo ku un tim chikito manera mi a menshoná den komienso pero ku logronan grandi. Ku stapnan grandi ta algo di elogiá i atmirá. Aki rato den nos edishon spesial nos tin mas di nos invitadonan. Nos ta bai pa Balans di Bida, aki rato nos ta bèk. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di e balornan, e parti balor komo ser humano, e faktor di e balornan, i no solamente esei, sino e moral, parti moral di nos ser humano kon nos ta aktua dilanti hende. Pero tambe nos mester tene kuenta di sierto nesesidatnan ku nos tin. Na e momento ku nos tin e nesesidat, ku nos ta ekspresá nos nesesidat na otro hende, manteniendo e sierto balornan ku nos a lanta ku nan. Hopi biaha e humano ta aktua di un forma totalmente impresindibel, ku nos no sa kon e por ta aktua. E por ta pensa un manera aki i mañan e ta pensa di otro manera. Inklusive detras di e tur e aktonan aki, bo por ta un serie di meta den bo kabes, ophetivonan i tambe mayoria di kual lokual abo mes, dus kon bo ta pensa di bo mes i kon bo ta pensa di otro hendenan. Sierto balornan nos por keda aktua di un manera di nesesidat òf nos por relashon'é ku un parti di lokual ta nos e parti fisiológiko òf si nos por tin hamber òf friu e momento ei ku nos por identifiká kiko ta kiko ta nos nesesidatnan na e momento. Kiko ta e tiponan di balornan ku nos mester tene na kuenta i esei nos ta bai papia den e ful e proseso i periodo di kuater siman aki nos norma, balornan i pa nos por tin mas konsenshi n'e momento ku nos ta kanando eifó. Pasobra tin biaha nos ta sinti nos kulpabel di sierto kosnan ku nos ta hasi i nos no ta realisá ku nos mes ta kousa esaki. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y nos ta continua awe meinta cu nos mainta, nos ta aki na bibo y directo for di SCOA, caminda nos ta papiando awe completamente tocante e Edu Week. Masha interesante mes, e documentonan cu maya pa lesa, bo ta bisa bo tin gana di ta un maestro pasobra bo ta siña hopi e intercambio aki y ta asina importante manera cu sigur Señora Bailey a duna splicacion caba di esaki. Hunto cu mi mi tin awoki Rugiska, a mi esey bon por fin no, Rugiska Tromp. E ta di e afdeling professionalisering. Hopi importante esaki. Laga nos bay over di biaha over di e EduWeek, bo ta celebra tanto crecemento y tambe gratitud. Correcto. Hopi bunita esaki. Kico esaki ta nifica pa bo mes? Si, dus nos ta cuminsa awe eigenlijk cu nos SKOA Educational Week pa prome biaha y cuminsando awe eigenlijk cu un kick-off event cual cu ta eigenlijk un momento pa nos netwerk cu otro. No ta tur ora, ora cu bo ta traha na scol, no ta tur ora bo tin e momento pa wak bo otro coleganan. Dus esaki ta un momento hopi special caminda cu tur e docentenan di SKOA por bin hunto, netwerk, bo sa cuminda otro. So, manera cu mi a bisa ta hopi dificil pa nos wak otro diariamente. Por ta sikiera wanneer despues di un dos luna bo ta bisa ok skol a habri nos tin hopi pa papia kiko a pasa, kiko tur ta going on, des ta un momento nice. Y tambe di parti nos di SKOA pa celebra nos docentenan, mustra nos gratitud y duna nan un danki tambe di nan trabou duro cu nan ta haci tur dia. Exactamente, ta un sensacion hopi dushi. Mi ta djis, bo ta papiando ku mi, mi ta hiba mi mes, mi ta pensando mi bai un Aruba dag. Bo ta topa Rubianonan ku bo tin hopi aña sin topa, anto despues e ta bira un netwerk masha bunita mes. Si, si, si. Banda di esei nos tin un programa, un programa sumamente interesante tambe hinká den otro, kaminda ku nos ta kuminsá ku nos himno, klaro. Anto esaki lo ta wòrdu kantá dor di algun di nos alumnonan kompañá ku un di nos mesun maestronan di skoa tambe. Hopi nice esaki lo ta. Si, si, si. Hopi nice. Un tópiko hopi interesante si bo skibi sigui notisianan internashonal, esaki ta un tópiko mundial. Anto e ta un di e puntonan tambe den e Edu Week kaminda boso awenochi lo eksplorá diferente puntonan ku lo bin dilanti apesar di e selebrashon. Telefon. Hopi di nos muchanan ta bai ku nan selular di chikito kaba. Nan ta bai skol ku nos a un bia nos a bai un mavo ku a ta Filomena nos a nos a haña un demostrashon ku tur e muchanan ei ta antes bo ta wara bo bo beker awor bo ta wara bo telefon. Den esaki pa asina aki no tin telefon den klas. Kon e topiko ki ta sirkulá awenochi serka boso? Nos ya, nos tin durante di nos programa nos tin nos a inkorporá dos discussion panel. Esaki ta un forma hopi moderno awendia kaminda ku nan ta inkorporá nan den hopi kongreso, evento, anto nos di ey why not, nos ta un team yong, SKOA ta konosí pa ta inovativo, ban hinkele den nos programa tambe. Dus nos tin dos discussion panel i un di e discussion panelnan ku nos tin awe lo ta e Uso di telefon den klas. Anto mas bunita ainda, saliendo for di e punto di bista di dos alumno i dos docente. Esei lo ta bira un debate, modo di bisa. Bo por bo por pone asina, dus un debate kaminda ku e alumnonan ta trese por ta dikon si, dikon no, i e docente tambe ta trese dilanti dikon si i dikon no. Interesante, aunke bo ta mira internacionalmente cu esaki a keda completamente prohibi pa bo drenta cu un celular na scol, mi no ta kere cu nos mester yega na e punto ey. No, mi ta kere e, mi ta kere vooral cu e discussion panel aki, mi ta kere cu si e docente ta compronde e alumno y e alumno ta con, ta compronde e punto di bista di e docente, nos por yega na otro. Dus nan por yega por ehempel na afsprakennan, reglanan, promé ku bai yega na e parti di prohibishon kompletamente. Den boso informashon pa awe, otro di puntonan meskó ku nos tin e parti di selular ta bin e parti di músika, instrumento pa nos siña toka, kanta, e parti musikal ku ta asina importante ku mi ta haña ku a bai un tiki pèrdí kompará ku ántes. Ántes mi ta kòrda ku bo tin ku lanta bin kanta dilanti klas pa bo haña un seifer. Kon esaki ta i kon esaki lo desaroyá den e EduWeek aki? Esaki lo ta nos diesdos discussion panel pa nos durante di nos programa di awenochi durante nos kick-off event, kaminda ku lo tin diferente eksperto riba e área di músika. Eigenlijk no músika so, pero kunst en cultuur. Dus tambe manera e parti di tur e vaknan ekspresivo. Dus i nan lo bai debater un tiki di kon kon e la kon e ta desaroyando na Aruba, kiko tur nos falta, kiko nos a laga bai atras. Dus esei lo ta parti ku nos ta nan lo ta diskutí erover awenochi. Pero durante di e siman nos lo tin tur dia kuminsando di 21 te 24 tin dos workshop kaminda ku lo ta meer muziekinstrumenten in de klas. Dus nan lo duna bo tips, tools, kon bo por hasi mas uso di di muzik, instrumento di musika i. Mi no ta papiando di por ehempel un piano, un guitara. No. Instrumentonan chikito cu bo por ta creativo y cu bo por haci uso di cune den bo klas. Y tambe meer theater in de klas. Dus esey tambe ta e dos workshopsnan cu ta full riba e parti di e expressievakken. Tin un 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 algo cu ta yama STEAM. Kico esaki ta para p'e? Correcto. Dus esaki ta E meer muziek in de klas i meer theater in de klas ta wòrdu duná dor di e stichting na Hulanda ku yama Meer Muziek in de Klas, di kual nan ta presente tambe awe un djis aki pa duna nos informashon. Sí, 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 sí. Anto, des banda di esei nos tin nos workshopsnan ku ta pa e, nos tin nos hobby workshops, pero nos tin nos workshopsnan ku ta pa e kresementu profeshonal. Anto di kinana nos tin nos mesun in-house expertsnan di SCOA, di cual cu lo ta dunando workshops y un di nan ta e STEAM. Anto e STEAM ta para pa Ciencia, Tecnologia, Ingenieria, Arte y Matematica. Sí, anto e e arte di esaki ta cu eigenlijk con bo ta combina nan pa bo duna les. Anto nos coleganan di Felipe B. Tromp lo duna un workshop hopi interesante na nos docentenan con pa incorpora esaki den bo klas. Abo cu ta responsabel pa hinca tur esakinan den otro den e parti aki, kico ta entusiasma bo mas? Bo sa di berdad berdad e antusiasmo di nos docentenan ta antusiaas ami mas hopi. Pasobra por ta bo ta pensa cu ah ok banda cu nan tin tur nan trabounan diario cu ora cu nos acerca nan e ta bay mustra manera cu nos ta obliga nan, pero no e antusiasmo di e grupo di docente aki cu nos tin cu nan mes ta bin cu maneranan inovativo pa duna workshop, mi ta kere esey ta e drive tambe tras di e Edu Week. Mirando esaki e tambe ta hisa e nivel inovativo pa nos maestronan duna les den klas y tambe ta hopi importante pa haña feedback di e alumnonan. Con bo ta sinti esaki lo bay? Ami ta kere, ya, pa prome nos docentenan tin cu volg e workshopsnan, si, dus esey. Anto despues mi ta kere nos tin cu bin bek cu un forma di bay midi esaki den klas. Panto yora y nos por wak kon el a desaroyá den klas i ki efekto e tin riba e muchanan. Dus esaki lo tuma un tempu ainda. Kiko bo mes ta spera di esei? Ami ta kere, ami ta kere ku positivismo solamente, pasobra mirando ku bo wak e temanan ku ta STEAM, bo wak e temanan ku ta meer muziekinstrumenten in de klas, meer teater, Esakinan ta kosnan ku nos muchanan ta gusta hasi. Dus enseñansa di un forma mas liber i ku no ta just sintá den e banki i skucha kiko e dosente ta bisa. Hopi importante, bo a papia un rato pasá di tin hendenan di Hulanda ku ta aki na Aruba. E ta interesante pa mi tende di bosan kon bos ta sinti e parti di kolaborashon entre e bosnan aki na Aruba, e skolnan aki na Aruba kontra koperá ku esunnan ku ta biniendo di Hulanda pa yuda engrandesé esaki. Bo sa, mi ta hopi contento cu e colaboracion. No hopi biaha nos ta pensa, ok, nos ta, Hulanda ta asina leu, anto pero tin ora nos ta pensa cu e colaboracion no ta dje facil ey, pero di berdad berdad e stichtingnan y ta willing pa yuda Aruba. Dus nan mes ta duna asina hopi di nan banda pa por yuda na Aruba. Dus mi ta kere gewoon nos ta hopi agradecido na nan y mi ta kere boso mes lo scucha di nan cu nan mes ta sumamente contento, entusiasma pa por duna mas na e comunidad di Aruba. Importante esaki ta pa tur maestro cu ta duna les, si bo ta duna les ta importante. Bo mester ta na SCOA of como docente di SCOA pa bo bin e curso aki of bo ta habri pa tur maestro? Esaki ta e nos SCOA Educational Week ta habri pa full e comunidad di docente na Aruba. Dus no solamente si bo ta traha na SCOA, pero si bo ta traha na un otro schoolbestuur, un otro directiva di school, bo ta welcome pa join e workshopnan aki. Y no solamente si bo ta docente, bo por ta traha na un school tambe como asistent, como administratief medewerker, bo tambe ta welcome pa join nos SCOA Edu Week. Mi por a tuma nota ku tin otro organisashonnan tambe ta bini espesialmente pa duna e workshopnan aki, manera un di nan ku mi ta haña hopi bunita trabou ku nan ta hasi ku ta Fundashon pa Nos Muchanan. Dikon e ta asina importante pa e fundashon aki presentá e nan parti den e workshop pa e maestronan? Mi tin ku remarká ku nos tin un nos tin un temporada ta trahando kaba ku nan kaminda ku SCOA ta koperá ku nan eventonan tambe, dus vanuit nos departamento di profeshonalisashon nos ta yuda nan tambe ku algun workshop i awor aki nan ta yudando nos ku e SCOA EDB, dus un kolaborashon. Y nan ta dunando, nan conoce un tiki mas, pasobra nan ta traha cu full veld. Anto nan ta traha tambe cu e crèchenan. Dus, anto nan conoce un tiki mas di kico, kico ta e generacion nobo cu ta biniendo. Anto un, un di e, dus e tema cu nan lo ta dunando ta Bridging Generations. Dus eigenlijk siñando nos docentenan e generacion nobo cu ta biniendo. Pasobra bo por bisa, ok, ami ta di generacion, ami ta di un generacion Ami ta di mas. baby boomer. Masha leu ben. Pero nos alumnonan cu nos ta haya ta di un otro generacion. Exacto. Anto nan ta siña, ok, kico ta e ins en outs e ora ei di e generacionnan aki y con abo como docente mester adapta eigenlijk pa bo por duna nan enseñansa. Exactamente. Sí. Bo ta not'é den tur, riba tur nivel di profesionalismo, bo ta tende cu e generacion nobo woki tin un otro point of view cu hopi biaha ta abo tin cu catch up cu nan. Correcto. Dus mi ta bisa e parti di enseñansa, dus di duna les, tin cu echt duna e informacion. Es e parti ey tin cu keda esencial, pero mi ta kere mester bin e cambio den e parti di conoce e generacion, anto duna, e ta un give and take, no? Dus bo mester ta como maestra open tambe pa cambia E e e manera, dus nos ta yama e didactische werkvorm, e manera di duna bo les. E mester ta un tiki mas habrí, e mester ta mas inovativo, pa asina bo por mei mei bo muchanan, no ku boso ta bots kontra otro. Exactamente. Como e parti final, bo mensahe ku bo tin especialmente pa ku e maestronan, mirando ku abo ta kargando e parti aki di hinkatura i koki den otro, nan mester a inskribí serka boso òf no, e ta habrí come as you are mooi di bisa, pa pa duna un un muestra kon habrí boso ta pa esaki. Kiko lo bo ke bisa Mi tin ku tur hende? kuminsá na menshoná ku no ta ami so, nos ta un Un team, nos ta klaro. un team chikito, pero un team ku ta trahando day and night pa por logra esaki. I sí, nos nos tin nos parti di registrashon, Di cual cu bo por subi, si bo subi riba nos social media, bo ta haya nos link, nos info hub, caminda cu bo por registra pa e workshopsnan. Dus bo ta haya nos actividadnan cu nos tin na San Nicolas cu ta cuminsa mañan, nos tin nos actividad na Santa Cruz cu ta djaranson, actividad cu ta na Oranjestad cu ta djaweps y nos ta finalisa na Noord djabierna. Dus su ora bo subi riba nos info hub, bo ta haya tur e informacion en e tema di e workshop y e horario tambe. Dus pa finalisá mi kier invitá tur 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 e komunidat di dosente, tur e komunidat di skol na Aruba inskribí i partisipá na nos Koa Eduweek pa bo engrandesé, invertí den bo mes pa asina huntu nos por elevá e e kalidat di enseñansa na Aruba. Mi tin nèt un tiki sekonda pa mi hasi es pregunta aki. Mayornan ta importante pa haña sa un tiki despues kon òf kiko E workshopnan ki a trese pa nan tambe ta na altura pa yuda. Mayornan tambe por subi pa subi riba e e social media di SCOA y nan por wak e temanan, asina nan tambe por ta op de hoogte di ey, tin movishon ta andando, e docentenan ta keeping up to date, dus zeker men cu ey, mi yu tambe ta bay ta haya otro tipo di lesnan na scol. Hopi bon. Masha masha danki Danki na pa ta Ivan. manera semper pa duna aki duna nos televidentenan informacion cu loke tuma lugar awe. Awe ta e kick off party, hunto cu ne tin henter un discusion hopi interesante mes pa esaki. No perde si bo ta maestro of di di scoa of bo ta djis maestro cu no ta cay bo scoa, bo ta keda cordialmente invita y nos por a tende kisas mayornan tambe pa join esaki pa haña un tiki insight kico ta biba den un trabou di un maestro anto yori bo por compronde nan tambe of ora e mucha yega cas, papi, mami, m'a haña huiswerk of m'a haña straf. Pakico? Bo ya bo sa. Nos ta bai continua cu mucho mas. Nos ta bai pa Rosetna, cu tin e gimnastiek di awe meinta. Danki Rosetna. Welcome na nos seccion di Nos Fitness. Akinan cu Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situa aki na mes na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bai hasi un par di ehersisio speshal pa mi hendenan ku a pidi mi rosetnan. Nos ke algun exercises riba stul pa e barika, ya, pa nos spiran di barika pa nan ta mas strak, bo mesa p'e karson ku e saya fit mihó, right? Esei mi sa ku hopi di nos gusta. Oke, ki nos ta bai hasi? I esaki bo por hasié na kas, bo por hasié na trabou. Sí, na trabou tambe. Oke? Awor, promé ku nos sigui, make sure ku bo tin dos bòtri awa pa esunnan ku no tin peso. Mi ta bin kuné pa bo soa aki mi ke men dos bòtri awa yen, ya. Bo ta bai tene den bo man, anto esei bo por usa pa bo hasi ehersisio kuné. Òf si bo tin peso, tambe ta ok. Ok, pero promé ku tur kos, nos ta ban kuminsá march riba nos stul, march it out, ku smak, ah, unda e smilenan ta? March it out and go. It's eight, seven, six, five, four, three, two, one. Atrobe, ocho. Importante pa ora bo bai hasi e workout òf e ehersisionan pa abs ku bo a warm up. Ok, esaki ta un manera Pa bo warm up pone bo muziek, smile, enjoy, right? E ta importante pa bo have fun. E workout mester ta fun, anto eri bo ta bai wak e resultadonan aun mas lie. Ok, e prome ku nos ta bai hasi, bo ta bai ku bo man ariba i e pia aki tambe ta bai ariba. Kon nos ta bai hasié? Bo ta bai yega ku nekinan. Uno, ariba, dos, tres, cuatro, cinco. Bo por tene na e stoel si bo ke. Very good. Awor make sure cu bo stoel ta un bon stoel, no? No bay riba e stoel di plastic. Please, no pa e workout aki. Ok, cuatro mas. Cuatro, tres, dos y uno. Very good. Nos ta cambia di man, e otro man ta bay ariba. Y e pia. Ready? Ban p'e. Nos ta haci ocho bia. And we go. Uno. Awor wak Rosetna por bay hopi ariba, toch? Mi pia cu tur cos. Awor si en ta bay si ta akinan, no ta nada. Importante ta bo abs. No sinta asina aki tampoco. No. Sinta recht, pecho ariba y bo absnan engage. Dus pone forsa riba e spiernan. Nan tei. Nan tei. Nan tei. Ya? Dus nos ta bay bolbe wak atrobe. Bo ke bo por pone bo man na e stoel y bo ta bay hisa e pia e man. Uno, dos, tres, cuatro. Esaki nos ta cruza, right? Tres mas, dos mas y uno. Very good. Great. Laga e mannan bay, shake them out. Awor nos ta bay haci un di dos ehercicio. Y esaki bo mester di bo peso. Mi ta bay usa e botri awanan just pa boso wak cu e ta posibel. Ki nos ta haci ta, bo ta bay hisa bo man ariba, anto wak kinan. Uno, dos, tres, cuatro be, cinco, seis, shete, ocho, ban, ocho, shete, come on, seis, cinco, cuatro mas, cuatro, tres, dos y uno. Wow! Ey, el a bay hopi bon, no? Ok, awor pa esunnan cu ke hacié cu peso mesun cos, mi ta cuida mi peso. Awor nos ta bay hacié diferente. Awor bo ta laga bo mannan ariba, ya? Anto e pia so ta bin ariba, ya? Up, aha. Dos, eso. Tres. Cuatro, tin bia e pia no ke ni hisa pero no ta nada, te caminda ke ta yega, ok? Very good. Ban, nos hacié hunto. Ban, cuatro mas. Cuatro, hopi bon. Tres, dos mas, y uno mas. Uh, y laga e bay. Wow. Really makes a difference. Great job. Wow, m'a soda hopi. Importantisimo pa si bo ta sinti ku ey mi mester un tiki awa, bebe bo awa y tambe tuma pauze entre e workout. Hopi importante. Vooral e temporada aki ta hasi hopi calor. Make sure pa bo tuma bo pauzenan si mester. Tuma bo hasi bo halamento di rosea y bebe bo awa. Importantisimo. Ok, ban nos tur hunto, man ariba y exhale out. One more time, inhale y exhale out. Awor pa nos stretch, bai cu bo man na banda, reach, y e otro banda, reach. Hopi bon. E mannan ariba y lag'e bai. Eso, roll the shoulders back y di patras pa dilanti. Hopi bon. Un man aki, e otro man. Y un aplauso pa boso mes. Super, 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 super. Corda, follow mi riba social media y nos ta topa otro next time. Ciao, ciao. Y manera semper nos a recomenda abo tambe pa haci hopi actividad fisico shona. E actividad fisico mester bay man den man cu nutricion cu por cierto nos otro colega Rene Wiel ta haci esaki tur djaranson ta abo duna bo tur indicacion di con abo por haci tur dos. Y tur dos mester bay man den man cu otro, actividad fisico y nutricion, pero esey djaranson Rene ta conta bo y por cierto esnan cu kier sa tambe di Rene Wild Bo por bai tur djamars na oficina di salud cu ta keda net na e veld di River Plate otro banda tin un mall y na oficina di salud ta tur djamars despues cincor. Rosetna bo ta haya na Dakota Shopping Paradise e tin su locatie enanan su su full local bunita hinca den unda e ta duna les pero bo por haya informacion di Rosetna tambe. Pa awor aki nos ta combersa cu mas di invitadonan special anto awe Kim ta cu nos, so Kim ta bay conta nos un poco Di kon importante músika ta den lèsnan den skol? Ki influensia esaki tin? Un ratu pasá mi ku Kim ta papia di importansia i influensia i by the way hopi researchnan ku atraves di aña hopi ta esnan ku a hiba research asta ku baby bai te na adulto mayor e influensia di músika. Bo sa ku esaki asta ta influensiá muchanan ora nan ta drumi anochi babynan den barika di mama Ora nan ta skucha spesifik músikanan klásiko, klasiek, nan ta sa ki nan a komprobá ku ta asta elevá nan IQ level. Pero awe nos si kombersá ku Kim riba introdukshon di muzik den klas. Kon importante esaki ta? Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het? Alles goed? Dankjewel. Kim, vertel me ons eventjes over muziek in de klas. Hoe belangrijk is dit? Nou, ik werk voor de stichting Meer Muziek in de Klas. En uh, wij zorgen ervoor dat alle kinderen toegang hebben tot kunst en cultuur, omdat we geloven dat het kansengelijkheid vergroot. En dit doen we voor alle kinderen in Nederland, ook in het Caribisch deel van Nederland. En hoe belangrijk is dit eigenlijk en de samenwerking tussen SCOA en Meer Muziek in de Klas uh, nu toe? Hoe is het? Ja, het is heel belangrijk. We zijn heel dankbaar voor deze samenwerking, omdat we voelen dat we uh, meteen een grote impact kunnen maken op uh, veel leerkrachten uh, op het eiland. En naast de samenwerking met het SCOA doen we dat ook samen met het IPA. Dus we werken vanuit twee kanten. We zorgen voor duurzame inbedding van muziekonderwijs, maar ook kunst en cultuur, dus theater, beeldende kunst, vanuit de toekomstige leerkracht. En daarbij dus vanuit de scholen proberen we muziekprojecten aan te jagen, theaterprojecten te stimuleren, zodat ook de leerkrachten van nu die in de klassen staan, tools hebben om dit in hun gewone lessen te kunnen integreren. Ze kunnen dat doen ook. Dus daarom, uh, de, de volgende vraag is, welke rol speelt muziek in de ontwikkeling van de leerling? Ja, goede, goede vraag. We hebben een um, bekende Nederlandse onderzoeker gevraagd, onderzoeksjournalist gevraagd om dat voor ons uit te zoeken. En hij heeft een artikel geschreven wat we ook speciaal voor ons bezoek nu aan Aruba vertaald hebben naar het Papiamento. Dat zal ik deze week ook verspreiden. Uh, waarin hij heeft aangetoond dat kunst en cultuur um, echt een groot, van grote invloed is op de um, uh, intelligentie van kinderen, op kansengelijkheid, op uh, talentherkenning. Dus ja, je spreekt het kind breed aan en het kind voelt zich gezien. En het is ook belangrijk uh, als u kunt ons vertellen over de projecten die al plaats hebben gevonden in samenwerking met de Cariben. Zeker, ja. Um, wat ik doe is eigenlijk, uh, we hebben een professionele leergemeenschap. Dat doe ik vanuit Nederland, maar met allerlei partners hier in het Caribisch gebied, uh, behalve Aruba, ook op uh, Curaçao, Bonaire, Statia, Saba en Sint Maarten. Um, en daarmee brengen we eigenlijk de opleiders, dus eigenlijk van de lerarenopleidingen, brengen we samen met de docent muziekopleiders in Nederland, um, schoolbesturen, cultuurcoaches, die brengen we samen in dat moment online, uh, zodat er uitwisseling kan plaatsvinden, zodat cultuur echt een plek kan krijgen in het onderwijs. En dus alle kinderen kan bereiken op een duurzame manier. En daarnaast hebben we educatieprojecten waarvan we nu gaan starten met Bondia Goedemorgen. Dit is een project vanuit Curaçao, van de liedbundel van bekende artieste Izaline Calister van Curaçao. En Nederlandse liedjeschrijver Thijs Borsten. Zij hebben kinderliedjes gemaakt en dat is een aantal jaar geleden door een uitwisseling met studenten van de lerarenopleiding uit Nederland onder andere tot stand gekomen tot een project waarbij er lesopzetten zijn gemaakt die heel toegankelijk zijn om als leerkracht meteen in je les te kunnen verweven. En het SCOA heeft ons nu de mogelijkheid gegeven om dit samen met hun in een bepaalde jaarflow te ontwerpen, zodat alle leerkrachten van het eiland toegang daartoe kunnen hebben. En we kunnen dat kijken ook over de resultaten, dus de uitkomst van deze is echt heel goed, dus positieve uitkomst. Ja, leerkrachten over in het hele Caribisch gebied zijn heel positief hierover, vooral omdat in een aantal momenten achter elkaar, wekelijks, word je meegenomen in die lesopzetten. En je krijgt daarnaast een bezoek in de klas. En we hebben nu door de samenwerking ook met het IPA hebben we gezorgd dat de opleidingsdocent muziek van het IPA, Shannon Bueno, dat zij de klassenbezoeken gaat doen. Daarnaast worden ook docenten met muzikale affiniteit van het SCOA binnen het SCOA getraind tot trainer, waardoor we groots kunnen uitrollen. En over het algemeen vinden leerkrachten zijn super positief ook dat ze samen worden gebracht met elkaar en gewoon plezier kunnen hebben in het invoegen van muziek in de klas. Fantastisch. Welke workshop gaan jullie aanbieden tijdens de SCOA Edu Week? Ja, heel leuk. We hebben vanaf morgen tot en met vrijdag elke dag 2 workshops die we aanbieden. Eentje over, Rusiska vertelde het al, over meer muziekinstrumentjes in de klas. Dus je leert dan op een hele leuke, makkelijke manier muziek in de klas brengen. En de andere, die wordt trouwens gegeven door mijn collega van Meer Muziek in de Klas. Hij is onze ambassadeur, Roland Vrolijk. Hij werkt voor de Thomas More Pabo in Rotterdam. En hij heeft deze workshop samengemaakt met de opleidingsdocent muziek, Shannon Bueno van hier van het eiland, van de IPA. Dus zij zullen die workshop 2 keer per dag geven tussen 2 en 4 op de 4 scholen die de EduWeek hosten. En daarnaast mijn collega Maaike Kempers, zij heeft ook een theaterschool op Curaçao. Heeft samen met de opleidingsdocent theater, Delen Kroosendijk, pardon, biedt zij meer theater in de klas aan. Dus het is een heel rijk programma. Schroom niet. Zorg dat je niet te laat bent. Schrijf je snel in. Alle leerkrachten van het eiland mogen meedoen. Dus we kijken er naar uit. Wordt het spannend hoor. Kunt u iets vertellen over de toekomstplannen binnen de samenwerking tussen SCOA en meer muziek in de klas? Zeker. We hebben elkaar eigenlijk ontmoet op een onderwijscongres in Nederland. Daar ben ik nog steeds heel dankbaar voor. Bij een stuk of een lezing over een aanbieder die educatieprojecten in verschillende talen aanbood. En daarna was er ruimte voor vragen en ik stond naast Rusiska en Anouska Bailey stond ik met dezelfde vraag. Oh, maar wat is het papiaments? Is, nog niet, is het er nog niet? Dus toen raakten we met elkaar in de praat en hebben we besloten om dus te kijken of we dit educatieproject op deze manier vorm kunnen geven binnen de scholengemeenschap. En vanavond hebben we een inspiratiesessie op de feestelijke opening waar we met een panel gaan spreken over het belang van kunst- en cultuuronderwijs. En er zijn natuurlijk vele belangrijke genodigden waarbij we hopelijk dat ook kunnen aanwakkeren, omdat we ook met de nieuwe kerndoelen voor het onderwijs, waarbij muziek en kunst en cultuur echt weer een onderdeel wordt. Ook muzikaal erfgoed, kijken we er heel erg naar uit om dit als een soort kick-off te kunnen brengen. Daarnaast hopen we ook, dit is natuurlijk een bundel van Curaçao, dat mijn wens zou zijn dat we van elk eiland een eigen educatieproject kunnen doen. En dat die bundel gaat zorgen voor uitwisseling en stevige inbending van kunst en cultuur in het hele Caribische gebied. En de kick-off van Bondia zullen we doen maandag op het congres in het Hilton. En dan zullen er ook een aantal SCOA-leerkrachten die al de voorgaande jaren kennis hebben gemaakt met het educatieprogramma, zullen we dan betrekken en kunnen nogmaals leerkrachten kennis maken met daadwerkelijk uh, Bondia. Ja. Hartelijk bedankt Kim en nogmaals echt bedankt voor de samenwerking ook. Dank Het wordt spannend hoor. Ja. E ta algo hopi bunita loke Kim ta bisa tambe pasobra no ta solamente pa trece musica mas musica na scol y pa e maestronan, pa e muchanan, pero e influencia cu esaki tini den e parti cultural, den e parti herencia y mas ainda e influencia cu musica tin den disciplina, pasobra nos ta lubida e factorenan di disciplina, ta yuda e mucha. Ademas, e formashon ku no ta haya na skol di enseñansa ta bai man den man ku músika. Ta p'esei Kim a bin splika kon importante esaki ta. Pasobra tin otro faktornan positivo ta tuma lugá durante ku bo tin e mucha formando na skol ku músika. Ademas, bo por hasi lès huntu ku músika, ta bira mas atraktivo, mas dinámiko pa e mucha, pa e maestronan tambe por komuniká den lenguahe di e mucha, pero un manera mas rilèks, un manera ku e mucha ta komprondé mas e materia i atrobe ban riba e parti teatral. Esei tambe nos a haya, por ehèmpel, ora nos ta di bishita na Filomeno College, bo ta wak e parti teatral, bo ta saka talento i kisas te asta kita e aspekto di shyness, di di miedu di e mucha, dor di hasi kon aki. Keme awe nos ta wak kon importante tur lokual ku Kema trese dilanti ku instrumentnan, ku teatro, ta pakiko e ta importante. Un ta djis pasobra nos tin gana di mata ora na skol hinka kosnan nobo. Pasobra e nobonan aki kon aki ta komprobá ku ta yuda e mucha su desaroyo edukashonal. Masha danki Kim. Masha danki. Kim ta komprondé papiamentu si. Ta den e learning process di papiamentu. Pa ora aki nos ta bebe bon konsei. Aki rato ora nos ta bek for di skoa awe mas ku nunka nos ta orguyoso di e team di skoa i tur e maestronan ku ta kai bou di e stichting aki nan skoa. Aki rato nos ta bek. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Hopi hopi pabien Magia di Pasco pa bo 20 aña di aniversario. Nos ta di Best Deal Paradera, nos ta felicita Magia hopi hopi aña mas. Magia, kiko ta magia? Magia di Pasco ta mescos cu el a bira un tradicion. Ora den Pasco bo tin kerstboom, bo tin ayaca, bo tin magia di Pasco. Sin dje, awendia no tin Pasco na Aruba. Y sigur sigur sumamente interesante tur e informacion cu nos ta haya awe, especialmente pa boso bibo y directo for di e SCOA. Caminda nos ta akinan pa asina aki brinda tur loke ta bay sucede durante e dianan aki di nan tayernan organisa especialmente pa nan maestronan. Mi tin honor di combersa awe meinta cu Jerian, Jerian con ta bay? Jerian Geerman, e ta docente of e ta un faciliador, facilitador di e workshop y el a caba di bisa mi un rato pasa nan a bay un curso caminda nan a siña Un otro parti bo ta bisa conchale con cos ta cambia, evolucionnan di mundo ta cambia. Un rato pasa nos a tene con importante musica ta pa nos muchanan for di baby, berdad, te ora cu bira adulto grandi influencia di musica ta asina importante. Awor aki nos ta bay cera conoci di Flipped Classroom. Wow, ora mi a wak e nomber mi di ta kiko esaki ta. Kombersando un poko nos bin haña sa ku ta un metodo nobo ku na e momento aki ku e muchanan por haña algu pa hasi na kas i di esei nan ta bin bèk ku na e skol pa diskutí i trese kisas solushonnan. Laga nos mantende di Jenny-Rey. Kon ta bai? Felis mainta Jerian. Sí, Flipped Classroom ta eigenlijk un manera Un modelo pa cambia e manera tradicional di duna les, paso mi ta kere mundo ta evoluciona, e muchanan di awendia tampoco no ta esunnan di antes mas, ke men esunnan cu por sinta oranan largo anto sigui instruccionnan di e juffrouw, e juffrouw ta papia henter dia, ke men flipped classroom ta eigenlijk, e no ke men cu bo ta bolter bo klas boca abao, pero si e ta cambia e rol di e alumno y tambe e rol di e maestro. Caminda cu e concepto original ta cu e mucha lo haya un video, un un informacion cu e lo mester prepara na cas, anto e lo mester bin scol cu nes. Ey ta original, pero ya mirando cu por ta no ta tur mucha tin un device, internet no ta tur mucha por tine stabil na cas, anto esey ta pone cu nos ta trece toch un, nos ta tweak e un tiki caminda cu nos ta make it work pa nos alumnonan. Dus den e caso ki nan e preparacion na cas ta bira su momento den scol e ora, caminda cu nos tin devices, nos ta facilita nan cu esey, cu nan headphones, nan ta scucha, nan ta volg un video, nan so of den grupo, anto na final nan ta wordo toch evalua. I hopi biaha nan ta siña traha den grupo i tambe nan ta traha proyektonan, presentashonnan, ke men e ta kambia e sistema un tiki di e manera tradishonal di duna lès. Boso haña training, debidamente training pa ku esaki. Ora ku bo haña esei òf bo bai informashonnan, kiko pasa den momento e ora mirando e kambio aki? E kos ta manera, e ta algu ku ami a haya na ipa algun aña pasá. Pero tanten ku bo no pone den práktika, e ta e ta un osa E ta keda nobo. Sí, pero ora ku mi a kuminsá traha, ya kaba na nèt mi skol a kuminsá ku un un proyekto piloto, anto mi a haña mi full on board. Mi ta ta up for a change mesora pasobra bo ta ripará ku e muchanan ta nan nesesidatnan ta diferente awendia. Anto Hopi di nan ta traha ku device asta mihó ku mi mes. Exacto. Pero nos a haya e oportunidat e ora pa bai via SCOA, Erasmus Plus, nos a bai un kurso, anto esei a habri eigenlijk un otro mundo pa nos. Exacto. Ke mene ora bo ta sinti komo maestro bo sta hañando un benefisio sumamente grandi pa ku esaki. Sigur ku si, si, si. E idea aki a bini pa duna workshop den e workshop aki na Aruba. Kon esaki a kristalisá? Mi ta kere dor ku nos a bai, mi ta kere eigenlijk den e klas, e skolnan aktualmente nos ta hopi konosí ku kosnan similar, blended learning, project based learning, tur tin un tiki te maken ku otro, e tambe ta kai un tiki bou di steam, pero e ta tòg un tiki diferente i mi ta kere dor ku nos a kuminsá ku e proyekto piloto i nos a bai afó i vòlg un kurso, e ta bunita pa duna bèk na Nos otro koleganan ku kisas e por ta algu ku nan tambe por try out paso e ta algu ku bo por usa pa tur vak. Dus anos den nos kaso nos ta us'é pa e zaakvakkennan, dus geschiedenis, aardrijkskunde ku kadian, pero un juffrouw di wiskunde tambe lo por us'é, un meneer di taal tambe lo por us'é. Dus eigenlijk e no ta. Ta algo ku nos por duna bèk na E ta un e ta un konsepto nobo, praktikamente nobo pa nos aki na Aruba, ya ku afó nan ta hasiendo uso di esaki pa pa hopi aña. Manera ku bo mes a bisa pa tende algo di dje den bo den bo karera komo studi. Awor, Nos tin ku yega na e mayornan tambe, kon nan ta bai haña e informashon ku e mucha ta bisa, mi ta bin, e mucha ta kapas di haña zondra ku e ta sinta wak video. Anto, kon kon bos ta bring over esaki na e mayornan, komprondé kiko esaki ta bai pasa? Pa mayornan e ta un challenge, pasobra mi ta kere nan tambe ta hopi. Nan a adaptá nan mes na e sistema bieu ke men e alumno ta bai kas ku su map, e ta lesa, ta traha pregunta, ta kontestá pregunta, ta overhoor. Anto awoki nan e parti ei a bira mas tantu práktiko ke mucha mes ta bai hasi su investigashon, e mes ta kontestá su pregunta, anto pa mayornan e ta e parti mas difísil. Nan por mira e kambio den e mucha den sentido den nan forma di studia òf bosnan mes? Sí, di experiencia mi por bisa sí, na begin nan ta hopi mane con y e ta un tiki dificil pa nan laga los di esaki, pero na final y mi ta kere e resultadonan tambe ta mustra cu hey, nan ta echt siñando y nan mes ta duna opmerkingnan manera mucha ta bin mas activo, manera si bo duna un topico na scol e mes ta bay sigui haci su onderzoek, ke men mi ta kere toch e tin su. E mayornan ta keda konforme na final. No ta tur maestro na Aruba ainda tin e informashon aki, òf mi ta robes? Esei ta e idea di e workshop aki pa asina ki trese esaki den den awor despues di hasi algun programanan piloto ke men awor aki ta bai bira un realidat mas mihó. Sí, mi ta kere e ta vooral esnan ku tin duda ainda, ya e ta difísil pa Bo share un konosementu den un tiki ora, pero mi ta kere tòg, nos a siña ful un siman largu, nos a haya kurso over di esaki, pero tòg nos por duna tipsnan chikitu ku ta kosnan ku nan por kuminsá usa eigenlijk di biaha den den nan lèsnan. Dus. Kiko bo ta spera di e alumnonan mes ora nan kuminsá haña esaki? Pasobra tambe ta nobo pa nan. Sí, pero e ta nobo, dus na e promé lèsnan por ta bo ta bai Prepará, nan ta hopi excited, por ta promé bia nan ta bai traha den grupo of nan ta bai traha ku devices, pero na fi na durante aña bo ta ripará ku e ta bai e ta e ta work out awesome i e resultadonan manera tin ora nan mester traha poster, nan mester traha proyectonan i e resultadonan ta amazing dus. Pa pa nos mayornan komprondé bon tambe ku ta wak bisa flipped classroom no ta un lès. E ta un metodo di duna lès. E ta un manera di duna lès. Manera ku bo a bisa un rato pasá, bo por praktik'é riba tur diferente lès ku e mayor ta dunando. Sí. Òf ku, perdon, ku e maestro ta dunando. E maestro ta dunando, sí. Awor nos komo mayor tambe por duna nos flip classroom na nos na nos yunan pa nan kambia nan. E ta parti di opvoeding. Por ta por mustra nan video di si kon mester, no. Exacto. Pero ya, e ta, no, e ta mas tantu pa algu ku ta wòrdu duná den. den klas. E ròl di e dosente lo kambia un tiki? E ròl di e dosente ta kambia den sentido ku e momento ku e alumno ta trahando den su grupo òf individual, abo komo maestro tin espasio e ora pa guia esnan ku tin mas mester di dje. Dus. Ken ta esun mas mester di dje den un klas? E ta varia. E ta un por ta un alumno ku no ta komprondé e idioma òf ku no a komprondé e tarea. Dus e ta varia. Ah, ok. Esei ta su meta principal, tras di e flip classroom. Sí. Dus cu e alumno ta independiente, trahando riba su mesun material, riba su mesun proyecto, mientras cu e, dus e rol di, en bes di e docente ta keda para y papia y splica y splica y splica, ta hala atras y a laga e alumno haci su onderzoek, siña su cosnan, traha su cosnan. Pero esakinan e maestro tin cu prepara e tema si, toch? Al contrario, e ta exigi. Eigenlijk un tiki mas preparacion cu un les normal. Hopi bon. Tin algo mas cu bo ke tog añadi na e combersacion aki prome cu nos cera? Bo ta mira tog e ta importante pa nos por sa di dje? Ya, mi ta kere cu mayoria hende den veld awor aki nan ta ripara cu e muchanan ta cambiando, nos ta bezig ta preparando muchanan pa trabounan cu probablemente no ta existi mes ainda, dus mi ta kere cada cambio cu bo por haci den bo dunamento di les pa favorece e alumno ta algo, un steentje grandi cu bo por coopera na e alumno E lo su cuminsa futuro. e aña di scol aki mes of e ta just doorlopend caba? Anos na mi scol nos tinele ya caba pa tres aña. Pa tres aña ta bayendo. Hopi interesante. Sí. Y bos ta mirando resultado? Sí, tin un cambio basta grandi den e resultadonan. Bo ultimo invitacion pa tin aki e maestronan join e e e tremendo tayernan aki cu ta na camina. Sigur cu sí, pa esnan cu no a sign up ainda, cu ora sign up. Pa nos workshopnan y specialmente bo mag di sign up ainda pa esun di Flip Classroom. Jesus! Hopi bon. Danki no. Danki. Hopi great mes esaki nos ta mira con evolucion den enseñansa ta tumando lugar y SCOA ta permiti pa leid op tur su trahador, maestro y maestranan y tambe di skunnan di otro skol pa haña metodonan mas miho, mas practico ku nos muchanan por siña na un manera mas lihé i komprondé e stòf i trese kisas mañan ora ku nan ta mas grandi nan por siña resolvé hopi problemanan ku tin den kualkier diskushon. Importante i masha pabien ku e bunita proyekto aki. Despues di e pousa nos tin nos siguiente invitado. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pabien Magia di Pasco cu bo 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pasco desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pasco cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pasco no ta completo sin e programa Magia di Pasco pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haciele asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. Y nos ta bek aki na Bibi Directo for di Scoa awe cu nos edicion especial dedica atrobe na tur esnan cu ta traha duro y hopi cu hopi dedicacion na nos muchanan den e scolnan catolico. Hopi orguyoso di un Scoa cu a logra asina hopi cos y ta sigui logra pasobra ta un team uni. Osea, ora bo tin union ta hasi forsa i esei ta hopi importante. Bou di maestronan mesun kos e ta konta. Anto awe pa renforsá e tim akinan, nos tin Gabriel Vrolijk ku ta bai konta nos un poko tambe di su partisipashon den e workshopnan ku e lo bai duna durante di e EduWeek. Kon a bai Gabriel? Felis mainta. Bon dia, felis mainta kon bai. Mi ta kontento pa ta kinan. Ami hunto ku Juffrouw Lisa Oduber ta bai duna e workshop ku ta yama Project Based Learning i nos ta hopi excited pa esaki dor ku e ta ta un proyekto ku nos a mak mei na IJsland ora ku nos a haña oportunidat pa bai afó. Nos a mak e mei i nos a bisa nos ta bai brinda esaki bek durante e Edu Week. Anto na unda bosonan a bai ku boso a hasi interkambio Esaki ta un parti di loke boso ta bai hinka den e workshop of ku persona. Korekto. Vooral pa nan por wak tambe kon nan hasié na IJsland, pero kon nos por hasi esaki den e onderwijs di Aruba. Kiko ta enserá e e proseso kinana di e project based learning? Kiko ta eigenlijk? Si nos por haña un tiki di e kontenido. Sí. E ta e idea ku huntu ku bo alumno bo ta bai traha, e ta un metodo ku bo ta bai traha un kurikulo a base di diferente proyekto. Ke men e idea ta ku bo ta bai a base di nan interes. Pa traha diferente proyectonan cu vooral nos ta usa por ta cu zakvakken, e geschiedenis, aardrijkskunde, KDN y nan mester bay crea algo pa presenta na otro y hunto nos ta evalue tambe. Ke men bo ta purba di evita di no duna e toets so, pero tambe pa nan tin algo extra door di e proyecto pa haya mas informacion tocante e vak cu bo ke duna. Esaki ta mas fácil e ora, e forma ku bosonan ta present'é pa nan por presentá esaki? E alumnonan. E lo yuda ken e lo yuda mas? Òf tur dos? E lo yuda tur dos. Pakiko? Pasobra e ta, e ora nos ta papia di e intrinsieke motivatie, ku ta papia ora di e motivashon interno di e mucha, ku un bes ku e mucha mes tin e interes pa hasi e proyekto, nan ta bai siña algu ku nan tin interes riba dje, bo ta wak un diferensia tambe den nan presentashon. Ku e ora ei nan mes ta bai buska mas, nan mes ke traha den grupo. I e ora e maestro tambe ta ripará ku a base di kon nan ta bai present'é, nan ta bai por ta bisa e maestro ku un ke presentá ku PowerPoint, ku Prezi, ku Canva, i otro ta lo bisa no, ami ke traha algu ke mene ora ei bo no ta limitá solamente na un toets, pero e diferente manera ku muchanan mes ta bira kreativo ku e proyekto aki ta bai. Ke no ta dosente ta traha e proyekto, pero dosente huntu ku su alumnonan ta brinda e oportunidat pa e alumno por haya e manera mas fásil pa Expresá nan interes. Esei mi kier a bisa, ku e manera mas fásil, pero tambe ku e mucha sa kon pa hasié den su kreatividat. Ke men hopi bes si bo ta limitá ta bisa no, PowerPoint so, bo a limitá e mucha. Pero una bes bo ta habri espasio pa bis'é, ey, usa bo kreatividat, hasié manera bo ke, pero nos tin ku keda si riba loke ta e meta di e proyekto. Anto e ora mi ta kere bo ta duna e mucha hopi posibilidat ora ke tin asina hopi choices. Sí, asina mes. Mi ta kere un bes ke mucha mes tin su interes, e ta bisa bo, bo sa meneer, mi no ke bai siña fe mi kabes, pero mi ke krea algo of mi ke hasi un otro forma, mi ta traha un video of mi ta present'é den un otro manera, bo ta wak ku ainda e doel di e les ta wòrdu kumplí kuné, pero den un otro forma. I esei ta hopi importante tambe, pasobra te ora bo ta bo ta bai afó di e parti tradishonal ku ta toetsen onthouden so, pero e ta bai den e toepassen, e creëren, e evalueren, ke men bo ta wak bo ta usa otro parti di e taxonomie di Bloom ku ta eigenlijk yuda bo e ora ei pa yega bo metodo. Anto ta net esei mi kier a bisa, no? Paso leren uit het hoofd ta un rato, pero ora bo comprende ta mas rato esaki ta dura. Anto esei mi ta parti great paso esaki e ora ta e proceso ku boso nan a siña na IJsland ku ta ami ta bisa e ta e ta E ta keda mas permanent den e mucha loke el a siña ku djis leren uit het hoofd. Sí, i esei tambe nan kere hopi den IJsland, e vrijheid ku e muchanan tin. E no ta e vrijheid ku nan ta disidí lokual ku nan ta hasi, pero ku bo ta bai den diskushon ku nan i bo ta bai krea un proyekto huntu. I e proyekto aki e ora ei bo ta bai mira un diferensia ku e muchanan ta bai sinti ku oh, mi mester djis siña tres página, sinku página i despues mi ta lubid'é, pero nan mester bai actually Pase tu. I te ora ei dor di hasi esaki i krea algo, te ora nan ta siña den un otro nivel. I esei ta e parti importante eigenlijk di e workshop aki pa nan tambe por wak asina. I na IJsland bo sa wak esaki ta duna bo resultado? Si, korekto. Na IJsland nan ta, mayoria di e toetsnan nan ta bai hasi proyekto i por ta e ora ei tambe ku e muchanan ta sinti e ora ei mas vrij, mas vrolijk e ora ei tambe pa Cumpli cu nan takennan. I atrobe e resultado pa mi ta importante, cu ta wak e forma aki, e formula aki ta funcionando, ke ta duna miho resultado cu e sistema bieu kisas di hoen siña fo'i cabes. Cu esaki ta e e forma cu bosonan ta bay duna den durante di e workshop tambe, cu e maestronan sa e ora con facil pa aplik'é, pero sa pakico ta aplik'é tambe i kico ta e resultado cu nos ta verwagt, nos ta spera di djele e ora. Sí, korekto. Asina ta ku e kurso lo brinda e informashon di Project Based Learning, ke men kiko e ta. Paso hopi bia ora bo ta skucha e project based, bo ta pensa, ah, e ta gewoon project gewoon maken. Pero e ta eigenlijk e manera ku bo ta bai traha e kurikulo aki huntu ku bo alumnonan. I esei ta e diferensia vooral, paso e ta bai e ta bai spreek nan mas an pa e interes ku nan tambe ke siña di dje. Wel, meneer Vrolijk, mi ta laga pa abo invita tur cu ta bay participa den workshopnan pa no perdele. Ta presente, bini, pasobra importante den esaki ta cu ta cona nobo berdad, pero cu ta duna bo resultado. Osea, pa ami tur ora cu mi ta puntra, ey, ta con nobo, pero ami semper ta worry pa e resultado. Y ta cosnan cu ta bay yuda den enseñansa cu bon resultado. Sí. Manera. Maestronan ta lifelong learners, ke men anos mi ta invitá tur esunnan, tur maestronan pa bin e EduWeek aki, pasobra bo ta bai amplia tur bo konosementunan ku bo tin i bo por haya plaser di dje un bes ku bo ta wak e kambio ku ta bai bin den bo klas. I un bes ku abo tin e motivashon, bo ta bai wak ku e mucha tambe tin e motivashon. Ke mi ta invitá tur hende pa bin pa esaki i pa eigenlijk disfrutá di e kennisnan ku nos ta bai haya e siman aki. Meneer Vrolijk, hopi danki Danki, man, to juffrouw. succes tambe. Y bo sa ke mi ta gusta mas y mas ku nos ta informacion di kon e sistema di enseñansa a cambia, mas moderno, mas dinamico. Loke mi ta gusta ta ku mas mi scucha, mas mi ta haya gana, manera Ivana y mi yega menciona, bo ta haya gana di ta chikito bek bai scol, pasobra e posibilidadnan di siña awendia y e forma kon nan ta presenta e vak, e lesnan ta asina agradabel shana, ku ta imposibel pa bisa mi ku bo no ta gusta bai scol. Pasobra awor aki e ta asina dinámiko, manera bo ta haya un televishon, un bo bo ta haya di biaha tur kos riba dje en bes di e bòrchi ku nos tur a lanta kuné den nos tempu. Awor aki e kosnan ta asina bibu pa e muchanan. Anto mi ta bisa ku nos mayornan mester djis apoyá nos muchanan, duna nan hèrmèntnan, motivá nan i laga e kosnan den man di e maestronan ku ta wòrdu bon prepará, bon edukashonnan, ku upgrade den konosementu. Ku enseñansa awor aki ta mas dushi ku antes, así mi por bisa. Pero pa awor aki Shana, nos ta bai pa nos segmento di nos tráfiko, anto aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas di nos invitadonan akinan bibi direkto for di Skoa. Un bon dia, Akinan ku bo sirbidor Tomas Ruiz atrobe den e programa preferí Nos Mainta, ku e sekshon di tráfiko. Un danki pa permití nos trese algu di tráfiko na unda ku bo ta wak nos awoki. Bo pensa, awe nos ta na Sabaneta. Nos ta dunando tambe otro distrikto atenshon, lokual ku nos ta mira problemátika i lokual ku pueblo mes ta Manda nos via WhatsApp, email of ta gewoon yama nos. E manera bo sta wak akinan, akinanan bo ta wak tin construccion di caminda y tin un maximo velocidad di 30 kilometer pa ora. Pero manera bo wak aki, yu hende no ta tene nan mes na e velocidad ey. Ta parce manera cu e bordje t'ey pa Speckenburg. Y nos ta wak no akinan so, pero tur caminda unda tin construccion di caminda, na unda cu tin bordjenan. Hopi duidelijk poni cuanto ta e kilometrahe cu bo tin cu core pasobra bo ta pone trafico na peligro. Pa es motibo nos ke trece esaki na atencion trobe di tur manehador di vehiculo. Baha bo velocidad ora bo wak e tipo di borchinan kinan. Respeta e regla di trafico. No ta por nada ta poni 30 kilometer kinan. Si bo ta lat bo ta lat. Lanta mas trempan bo no lo tin e problema. Pero no pone bo mes i otro na peligro pasobra bo no ta respetá e regla di tráfiko. Nos ta ripará ku den dianan aki nos koleganan di Kuerpo Polisial ta hopi aktivo i nos ke elogiá nan pa e akshon ku nan ta tumando ku ta nesesario riba ful e isla. Tambe pa e bario di Sabaneta. Lo ta bon pa bin ku mas di e tipo di kontrolnan kiranan pa duna e señal kla i raspá ku no ta tolerá mas e e manera di komportashon ku tin den tráfiko awendia. Señores, nos tin hopi, hopi aksidente pa dia i no konta pa aña i sin konta aksidentenan fatal. Kada un ta un di mas. Dus desde akinanan mi kier konsientisá tur e e manehadornan di tráfiko pa tene kuenta ku velosidat i ku bòrshinan di máksimo velosidat. A papia Tomas Ruiz, pasa un bon dia. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. I nos ta den e último parti di nos edishon spesial awe bibo i direkto aki na SCOA. Pa nos ta un plaser di kombersá un biaha mas ku direktora Anueska Bailey i huntu kuné mi a ser konosí tambe kuné bia pasá e ta huntu ku nos Jessica Iruskin kende ta HR, un nòmber masha popular últimamente den nos komunidat, HR, Human Resources, hopi importante. Laga nos bai bèk promé Jessica Bailey. SCOA no solamente ta recluta, pero bo sta invirtiendo, manera cu nos por mira awe, bo sta invirtiendo den nos den nos maestronan con pa guia y pone tur e maestronan den practica di tur esaki, specialmente durante e siman aki. Mi ta supone cu ta un satisfaccion enorme pa bo. No, sigur, sigur. Mi ta kere invirtiendo den un manera den e sentido ku bo ta invertí den e maestro kaminda ku e ta wòrdu duna e oportunidat pa sigui develop su mes den e área komo dosente. So mi mes ta dosente van huis uit i hopi biaha ora bo ta kaba studia bo ta bin bèk bo pais bin traha anto bo ta kuminsá duna lès i bo ta bezig ta duna lès pero bo no ta haña oportunidat Pa invertí bèk den bo mes, pasobra bo ta konstant on the go. Si bo ta den un pais grandi, manera di bo studia na Hulanda por ehemplo, bo ta mira diferente oportunidat pa bai kursonan i tin momentonan pa esaki. Den e kaso di Aruba hopi biaha ta kursonan chikito ku ta wòrdu ofresí sea dor di e departamento di enseñansa, anto den e kaso di SCOA, SCOA manera mi a menshoná na komienso a mira esaki un nesesidat pa hasi esaki kontinuamente, i spesei tambe nos slogan ta bisa tambe groei, de groei en ontwikkeling, pasobra e ta importante pa e maestro por trese informashon bèk na un alumno, e tambe mester ta bon ekipá i bo mester keda ekipá bo mes. Esei di parti di SCOA nos ta mira el Hopi importante no pa recluta hende solamente pero tambe pa inverti den nan conocimento continuo. Hopi bunita mes esaki ta naturalmente nos bai opa Jessica un rato como human resource kiko esaki ta nifica pa bo den bo trabou pa cu e maestronan e inversion cu ta tumando lugar? Bai ta hopi importante pa hende realisa cu mundo ta keda cambia no. Dus bo tin cu keda eleva bo mes y keda ta manera ta bisa on top of things di kico ta pasa mundialmente anto pa nos ta na nivel mundialmente tambe. Dus pa keda inverti den nos docentenan esey ta e importancia cu. Importante keda tene nan inspira no. Corecto pasobra Mundo ta keda kambia i nos tambe tin ku kambia ku nan. E AD Week aki ta yen di workshop na nos dilanti segun nos por komprendé tin hopi panelnan di profeshonalnan ku ta bin un ku e otro pa kombersá i pa interkambiá informashon. Kon boso a disidí e tópikonan ku ta riba programa pa e dianan aki? Manera bo sa nos ta un team hopi chikitu dus ta un team chikitu ta brainstorm pa bin ku tipo di tópikonan ku ta bezig ta biba den e komunidat. Anto a base di esei ora e tópikonan ta wòrdu poní i ku eigenlijk tin mas nesesidat pa pone atenshon na dje, no? HR, e nòmber ta sona hopi grandi, ta un departamento hopi hopi importante den nos mundu laboral na ora aki. Mi ta kere ku ta hopi bon pa tur hende por tin un hende manera abo den den servisio, pasobra boso ta e wesi lomba prinsipio di di kualkier negoshi, pasobra nos a keda trata ku hende. Korekto. E preparashonnan aki ta grandi, hopi maestronan tambe ta hopi importante. Sí, e ta importante pa nos ta duna informashon di kiko anos kier bin kuné, pa nan tambe ta na altura di kiko tur ta bai spera nan, no? Dus no ta solamente e parti ta bisa di nos ta bai reklutá hende, pero kon pa nos mantené nos hendenan tambe i keda elevá nan pa pa sigui desaroyá riba e, nan ta bisa 21st century skills, bo ta keda desaroyá mas. Señora Bailey, na kabes di tur esakinan ta hopi importante pa nos por keda evolushoná manera ku nos ta ripará e kambionan di studio. Nos a siña rekonosí flipped classroom, amai e nòmber masha úniko mes. Nos ta keda elevá. Komo direktora tambe bo ta keda elevá huntu ku nan. Mester. Nos ta sigur ku nos mester keda hasi esaki pasobra wak bo ta lead by example. Si bo mes no ta elevá komo direktora i bo no ta pensa out there, anto kon bo ta verwagt pa bo hendenan ku ta traha den bo organisashon pa nan sigui elevá nan mes? Dus esei ta un di e partinan ku ora ku a tuma e e reto aki pasobra SCOA manera mi a menshoná den programa anterior ta un fundashon bastante grandi ku hopi hende ta traha. Mi a menshoná aworati Jessica ta e HR, e wesi lomba praktikamente. E ta e úniko HR pa e nos tur nos. Wow, pa tur e. Aha. Ku nos falta, nos falta HR, pero ya, nos ta manera nos a menshoná nos ta traha ku un team chikito pero we make it happen. Biniendo bèk riba e parti kaminda ku e pa elevá no ta solamente Nos tin ku mustra e dosentenan kon esaki ta wòrdu hasí den e sentido ku you lead by example, bo tin ku invertí den nos mes. Manera mi a menshoná anteriormente nos a kaba bini ku djasabra pasá anochi lat Korekto, kier a ku bai bèk riba esei un rato. grupo nos a bai Toledo, nos a bin bèk kaminda ku nos a haña un eksperensia úniko komo kantor i manera mi a menshoná tin kosnan ku nos ta kere Cu ya Aruba ta chikito y nos no nos no tin ele, e ta mesun cos den lugarnan grandi. Net mi kere bai riba e punto ey, boso a haña hopi experiencia asina grandi manera cu bo mes a expresa, pero mi ta magina cu nan a haña di nos banda tambe. Kico a sobresali den bo concepto? Na ora cu nos a combersa cu cu e director, di eigenlijk e ta un scol catolico, Anto na Toledo, den e kaso di Toledo, nan ta kai bou di un fundashon mas grandi. Anto e parti ku pa nos ku ta heel normal ku muchanan ta wòrdu inskribí na e fundashon, den e kaso kinan na SCOA, na Toledo, den e kaso ei ta wòrdu hasí bovenop, anto nan ta haña e alumnonan ta wòrdu distribuí na nan. Dus nan no nesesariamente ta haña alumnonan ku ta solamente katóliko, nan ta haña tur alumno. E tin diferente rekisitonan, por ehemplo si mayornan ta gana un sierto suma, por ehemplo no por bai na un ekis skol, ya, pasobra einan nan tambe nan ta wak tur esei i meskos ku kinan na Aruba por ehemplo, mi no ke bai muchu den dje pero na Aruba kinanan ku ta un e topiko di pa paga pa schoolgeld, e ta algo einan tambe ta wòrdu hasí. Einan ta pa luna e mayornan tin ku paga. Pa luna? Aha, pa luna. Dus si, pa nos tambe ta un kos hopi sorprendente. Anto nan mayornan ta paga hopi mas ku nan ta paga akinanan. Ya, nos ta papiando pa luna tabata entre sinkuenta ku shen euro pa luna pa kada yu. Dus bo ta bai hasi un berekening over di e di e aña eskolar, bo ta papiando si ta dies luna, tumene na na shen euro, e ta mil euro pa e un alumno i e ta di klas muchanan di tres aña te ku diesocho aña nan ta haña e mesun preis. Dus pa nos, biniendo bek, pa nan ora nos ta bisa nan, no, esaki nos no ta, I nos ta ora otro. bo, e kiko ta e suma pa Aruba? No, Aruba ta diferente, nos desde parti di SCOA e ta pa pa kleuter bo tin un prijs ku ta 175. 265 asina ei pa aña. Ya, dus einan bo ta mira un diferencia grandi y y na e scol no tin mucho cosnan otro cu los tin na nos scolnan. Dus p'eseinan toch ta cosnan cu ta. Bo pone den balansa apesar cu e moneda di di salario ta diferente. Corecto, si. Biniendo bek riba human resource, nos falta maestro. Kico boso ta haciendo pa esaki pa nos por tin mas maestronan cualifica? Si, inderdaad, nos falta maestro, pero mi ta kere door di organisa onderwijscongres y educational week tambe ta un forma pa atrae mas docentenan pa aplica y bin traha na scola, cu e ta Ku tin un tekort na dosente, esaki ta mundialmente. Dus nos tin ku bira kreativo pa nos wak di unda otro nos por krea haya hendenan pa sera konosí ku SCOA, kita e institushon ku anos ta para p'e, kiko ta e skola, nos tin hopi skola na Aruba, dus nos tin hopi posibilidatnan. Nos tin un ipa ku nos tur nos ta tende tur aña muchanan ta solisitá pa bira maestro. Kon boso tin e kontakto Ku nan mi ta maginá regularmente. Sí, nos tin kontakto ku ipa. Nos tabata bai kada aña tambe pa duna un presentashon na ipa tambe pa foral esunnan ku ta kabando pa pa nan sa tambe ku nos tambe tin vakatura. Pero na ipa mes tambe nan no ta haya asina hopi aplikashon No? pa muchanan ku ta bai studia pa bira dosente. Dus e ta un problema no na Aruba so pero e ta mundialmente. Mane por ehempel si bo wak na Hulanda tambe nan tin tekort, dus e no Por ta e tekort ta na e ki direkshon di maestro nan ke siña? Bo sa oke mi ta bai mi ta bai ipa pero mi ke siña pa ta kleuter of mi ta bai ipa pa mi siña onderbouw mi no por ta mi ta robes ki bo sa. Pero mi ta kere e ta mas bien informashon kiko ta e ser di ta un maestro. Exacto. No sa? Hopi nos ta bisa e ta un vokashon. Dus manera ku bo a bisa na komienso ku Bo no ta koy e e funshon aki djis pa ta pa e dianan di vakansi, por ehèmpel. Bo mester por gusta esei. Anto mi ta kere por ta tin hende ku ta interesá, pero nan no tin tur informashon di kiko un dia di maestro ta ta hinká den otro. Enton dor di organisá e tipo di eventonan aki tòg bo ta duna mas informashon eifonan, no? Señor Bailey, awe ta e dia cu bos ta bay yama manera como a tende tempran e kick off party cu ta bay tin huyendo e informacion na unda esaki lo tuma lugar? Nou, nos a batisa e caya Copernicusstraat ora ki nan pa Avenida Scoa. E ta, e ta, esey ta locual nos lo kier bay yam'ele, pero te ainda ta Copernicusstraat. Gewoon den e caya di Scoa, dilanti nos e caya ta cera caba. DOE a koperá ku nos pa hasi esaki trempran. Tin un stage, tur hende ta bini den e kaya, nos a kologá lusnan pa hasi gezellig, dus tur hende por bini, kombersá over di enseñansa, wak e panel discussionnan, ta bai tin dos panel discussion, i ta bai ta gewoon super gezellig. Hopi bon mes. Hopi éxito ku esaki i mi kier a laga e último palabra pa bo deseá tur hende welcome di akinan kaba un preparashon pa awenochi i Hala orea di esnan ainda ku no a tuma e desishon di bin. Nou, mi ta deseá i pidi pa tur hende ku no ku ta den enseñansa, sea ta traha bou di Katholieke Onderwijsschool òf otro instituto, nan ta wèlkòm pa bini bin wak un tiki. So esaki no ta algu ku tur ora ta pasa. Dus, hasiel e. Bin un rato, gezellig, bo ta topa bo bo koleganan den enseñansa, anto asina e nos por interkambiá idea. Fantástiko. Masha masha danki Masha Jessica, danki. tambe na señora Bailey un bia mas pa laga nos y nos mainta ta kinan pa asina ki nos por ser reconoci y haña mas informacion nos mayornan importante cu con importante ta di ta un maestro, kico ta tur e trabounan ta tuma lugar, con e educacion di bo yu ta bay, pakico tin cambionan innovativo, pakico no mester trece un celular school, detayesan te na fin. Hopi hopi nice. Despues e pausa nos ta bin ku e parti final di nos edishon di awe. Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y asina aki nos yega na e parti final di otro edicion special bibo y directo for di SKOA. Mi nomber ta Ivan, mi ta desea bo un bon siman, cuida curpa y Xiomara. Sigur cu si, tur cos bon. Danki pa acompaña nos den nos edicion. Cu ahora si bo ke wak tur e edicionnan di Nos Mainta, bo ta subi riba YouTube, type Nos Mainta, bo por disfruta di cada un di nan. Hopi danki pa acompaña nos y djaranson cu Dios su poder, nos tin otro edicion special cu ta di Menopausa, no perde esaki.